Lo, kia lo. Yes, a kal. A kal cuahmah. Biaku hla cu nangmah na si la maw? Thinlung fak in rundai tangah kan hram ai cang e. A fak lei khun tuk e ralhrang vang ah nunnak le chan tiin kan rian mi kan khua zung aw kan philh kho lai lo kan semnak khua aw biangno mitthli rial bang zur ai khuaza van toi ah Sentlei lo ngakṭah kan hluan maw kan hram kiar mai hi Maw cung khuaizing nu aw kan nem law kan ṭahnak mitthli lawmhnak kan hmuhnak aa canter hram ko. Maw khuazung dawh aw nuam chiamal in kan rak len ah zadongh khawh loin na ciam ruangmang ai mu. Mitthlam ah na cuang tawn tu in le nuam kan sernak Vutcam chan ding cu kan inn sianginn lo. Biangno mitthli rialrang zur ai khuaza van toi ah Sentlei lo ngakṭah kan hluan maw kan hram kiar mai Maw cung khuazing nu aw kan hnem law kan ṭahnak mitthli lawmhnak kan hmuhnak aa canter hram ko. Arbang kan vaihnak hmun kip in run inn le zalam khuazung dawh tlantlang thlam hal kan dai hin lo. An liam cia kan tuanbia philh khawh ni um ṭung lai lo. Na kan hlam tuk maw? Kan in ngai tuk cang. Biangno mitthli rial bang zur ai, khuaza van pei ah. Sentlai lo ngakṭah, kan hluan maw kan hram kiar ma hi. Maw cung khuazing nu aw, kan hnem law kan cahnak mitthli lawmhnak kan hmuhnak aa canter hram ko. Kan pipu rosung maw khua le ram kan semnak aw Zauk phung thar he kan in oi ṭhan lai mu. Kan biakruun le zeizong vialte cu ciam ko hmanh law. Tuzan zong Pathian nih caan ṭha a kan pek i Vaurawng team mipi nan hmaika ah kan rak chuak kho ṭhan. A hmasa bik ah Pathian a min ka thangṭhat. Zan fate in Vaurawng hi ṭhut kan duh ko caan zong ah hin a zeimaw caan ah tlamtlin lonak tete kan nei tawn i cu tikah mipi tete nih nan rak kan hlammi tete kan theih tikah khin kan i lawm khun i tu bantuk tein zan fate in kan dothlennak caah ṭhahnem santlai hawl in mipi he Vaurawng team he hetchet tiah kan ṭannak nih hin kan miphun dothlennak caah thil tampi a chuahpi i cucu ngol lo tein nihin ni tiang a ṭhahnem tiah kan ruah caah kan hon aunak a si. Tuzan ah rak kan zohtu mizapi nan van ṭha tuzan hi ka kan khual lian hi Salai Bawi Kung a si. Chinland Council i Vice Chairman thu si. Cun hika Salai Khamh Pek Lian hi CDF Thantlang GS a si. Hopoh nih a bia nan ngaih duhmi hna an si tuzan a rak ṭhumi hi. Hi tuzan ah kan khual lian hna hi Pathian nih fimthiamnak a pek hna i vawlei lei cawnnak in fimthiamnak an siseh a phunphun in tlamtlinnak tampi he taksa cun khua a sami an si. Sinain kan miphun dothlennak kan miphun nih a herh hna ruangah a tuah tu bantukin Vaurawng zongah an rak ṭhut ve i tlang zong an rak aunak kha a si. A rak kan zohtu mizapi tu caan hi Thantlang laknak ding ca timi operation min kha kan i rinh peng. Zeitluk in dah a biapit timi kha nan theih cio. Awtu tlang an hon lak cang i zeidah a tang rih timi kha nan theih. Tuzan ah hika hin kan GS zong nih fiang deuh in Thantlang operation kong he zong a kan ruah lai. Kan pa a simi Salai Bawi Kung zong nih a kan ruah lai i mizapi atu lio atu tan ah hin a bik in Thantlang le Hakha dirhmun hi fekfuan tein kan sersiam a hau timi hi kan thinlung put ah ruah in a lamkip in a phunphun in chaw le va hawlnak lam a simi paoh in an rak hawl cio i kha kha a si khawh chungin rak thawh cio kha kan herh. Zeicahtiah cun a biapi taktakmi dirhmun a si caah khan tuzan zongah Thantlang operation caah kut a samh rih lomi hna rak sam u. Tutan Thantlang laknak i naa tel lo i a hlan in na rak i tel cang zongah khan na min a bau lai. Cucaah cun Thantlang a hmasa in lak khawhnak hnga ding caah hin kan zapi te hmun khat ah ṭan in cuticun kan ralkap hna dirhkamhnak caah i siang ngaiin kan sining, kan chawva, kan caan zeizong te hi pek caan a si ti kha hawihlan te ka van chim ta. Tuzan kan caan hmannak Yang Yang nih thla van kan campiak lai cucun kan caan kan thawk lai. Sis thla kan cam hna lai. A ṭha tukmi Bawipa kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭha ko seh. Tuzing tuzan caan zongah vaurawng tlang au khawhnak caan ṭha na kan pek lawng si lo ngandamnak zong na kan pek ṭhan caah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa na min kan in thangṭhat ko. Bawipa tuzing ka caan ah kan khual lian vialte an hmurka he hmang hna law kan ram caah ṭha bik in thaw kan chuahpiak law mipi thinlung zongah khuaruahhar in hmual a ngei i sullam a ngeimi si khawh nakhnga ding ca zongah thla kan cam ṭhan. A ngaitu, a theitu vialte hna zong Bawipa nangmah nih an thinlung ah rianṭuan law chaw le va pek khawhnak thazaang le pek ding le Bawipa an thinlung hrimhrim an i thlehbauh khawh ve nakhnga ding ca nangmah nih thluachuah ko hna tiah an ca thla kan campiak ṭhan hna. Tuzing ka caan ah Bawipa na duh lomi bia kan chim sual nakhnga lo ding caah kan hmur kan ka kan veng kan thinlung kan veng ko. Kan caan hman lai dingmi vialte na kut thiang ah chan in Jesuh Khrih na min lo bochan thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Yang yang kan i lawm. Ah, Asiahcun tuzan hi kan chim cang bantukin Thantlang operation ca Thantlang laknak caah kan ralkap hna thopu kan ti caah a si i tlang kan aumi hi i biatak tein cheukhat mipi nih nan kut nan rak samh cangmi zong kha tampi nan um. GTRO zong ah pek khawh si. I khati khan GTRO zong nih an au lengmang, a phunphun in an hawl, a dik tuk. Anmah nih zeizong vialte khi ei le din tiang zong ei le din ti bantuk te herhmi zong khi biatak tein ṭuanvo aa khenhmi an si. GTRO zong ah tampi nan rak pek timi kan hmuh caah kan i lawm taktak. Kha bantukin GTRO zong ah a pe lomi nih hika vaurawng in an hon pekmi kha atu Chinland Council tang i Thantlang operation i aa telmi hna pohpoh ca i ṭhohpuh ca kha a si. I kan chim lengmang chain Chinland cozah Chinland Council he pehtlai in kan nih vaurawng tlang kan aumi hi zei bantuk paoh zong hi pehtlaihnak in khati khan. phaisa kong zong hi kan hon kalpi cang i khatite khan kan caan hman ning kan thil tuah ning kha a si. A si ahcun hawi hlan deuh ah hi ka hin update in siseh a siaherhmi na siaherhmi chimnak in siseh kan kan GS CDF Thantlang kan GS kan van sawm lai i Thantlang CDF kan GS biachim ngeih lai hi ka ngeih takmi si. Vaurawng a rak ṭhut caan ah hin a biachim ngeih hi a vuai ka vuai lo khi a si. Tuzaan a van kan ṭhutpi khawhmi cungah hin ka lawm taktak. Hi tluk i ral doh lio i zeitluk in dah an busy lai. Asinain caan a van pek khawh caah hin kan i lawm khun. Asiahcun GS kan in upat nangmah caan hawi hlan ah van si rih seh law a voi khatnak i nangmah nih update pek awk a herh tiah aa tlak na timi update zong siseh mipi sinah tulio kan boruak kan operation kong he pehtlai in chim na duhmi kha zalong tein chimnak caan van si ta rih seh. Siseh law pamawi tampi kai lawm. I Pathian thawngin awtu tlang kan lak tiin bia hram ka van domh lai i Pathian thawngin Thantlang zong kan lak ṭhan ko lai timi in ka van donghter te lai. I tu bantukin i atu lio boruak kong he pehtlai in ramchung ramleng cun mipi nih ramchung ramleng kan mipi vialte nih kan duh bikmi i la cang sehlaw tiah kan thinlung in thlacamnak siseh kan rak ṭan ciomi Awtu tlang Hakha Thantlang karlak Thantlang khuachung laknak operation kan ti lai cu Tilim Operation 4 kan van thok cang i hi kong he pehtlai in hmunkhat i rian kan ṭuanṭi khawhnak ding caah tiah Vaurawng ciar tual ah hika hmun ah hika te ah bia i ruah kho ding a kan tawlrel piaktu hika zawn ah Vaurawng team ṭuanvo ngeitu nan cung zong kan i lawm i cu hlan ah hi Vaurawng team ah tlangaunak ah live a rak zoh i chawva a rak pemi vialte ramchung ramleng kan mipi hna nan cung zong ah kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. I tutan hi hika zawn ah Pu Mawi nih van chim bantuk in khan a bik in Tilim Operation 4 kan ti ko i Thantlang laknak ti ka si ko. I Thantlang laknak ti a si tikah khan khi a lenglei dang khi kan chim lem ti lai lo i Hakha le Thantlang karlak cucun Thantlang khuachung hrawnghrang level dirhmun sining tete kha chimh khawh kan rak zuam lai. Makhi pin khi cu kan rak chim lem lai lo i mah kong he pehtlai in khan si khawh chung kan rak chim lai i Tilim Operation 4 Thantlang laknak kan timi hi kan theih bantuk in ramchung ramleng kan theih bantuk in July thla ni 22 zinglei panga le cheu ah kan thok i atu ni sarih a rauh hnu ah July ni 28 zinglei panga le cheu ah Awtu tlang hi kan lak khawh. I ni sarih a rauh hnu ah hin Lungkhar hmun thum, Awtu tlang hmun hnih ralhrang sakhan hi cozah ralkap nih lak khawh a si. Hi tikah atu lio hi kan Chinram chungah ti ko sih law a ṭhawn taktak nak tihra kan pah cuahmah lio si ve. Cun a bik in Hakha Thantlang ralhrang an biapi taktak nak i kan kah lio hna si. I tahchunhnak kan chim si ahcun nizan i kan lak khawhmi ṭapmah khunkhun Awtu tlang i hmunhma a khuarmi kan teimi hna hi a ṭhawng bakmi an si. I minung hlai nih ai bochan bakmi Nipiro veng ding hmanh ah ti ai chiahmi ai bochan bakmi ralkap minung 50 leng a chiah hna i ma cucu i Pathian thawng in Awtu tlang i ni sarih a rauh hnu ah kan lak khawh. I tikah tu bantuk in Thantlang laknak kan timi Tilim Operation 4 tiah min bunh in kahdohnak kan tuahmi kong he pehtlai in hin hika zawn ah hi Tilim Operation kong he pehtlai in cun a voikhatnak ka ṭhut si caah fiang deuh te khan chim khawh ka van zuam ko lai i. I caan zeimawzat chung hi timhlamhnak kan rak ngei, caan saupi kan rak ngei. I Thantlang lak ṭhannak ding a bik in hi Hakha Thantlang karlak ralhrang thianhhlimh ding hi biapi taktak in CNF CNA kan pale zong nih Chinland government a dir hlan zong rak i hmaithlakmi si. Cun CDF Thantlang zong nih hin Thantlang laknak le sersiamnak ding hi cu policy pasarih kan ngeih i cu policy pasarih chungah pakhatnak ah biapi bik kan i chiahmi si. I voi tampi kahdohnak zong kan tuah hna nain Pathian nih a caan a rem rih lo ti si lai kan la kho lo i Chinland government a dir i Chinland government zong nih biatak tein hi Thantlang lak ṭhannak ding le Hakha Thantlang karlak vialte ralhrang thianhhlimnak ding hi policy biapi taktak ah ai chiah i cucu caan saupi zeimawzat chung kan rak i timhtuahnak kan ngeih hnu atu tan hi kan i kan thokmi a si ti kha hika zawn ah i kan mipi hna khi zei kan ti nan sinah van langhter ka duh. I zei ruangah dah i tilim operation ti hi tilim hi nan uar tuk ti zong khin a kan ti khawh men. I a dot dot tein tilim operation Thantlang kahdohnak cun 1 2 3 kan kal cang i 4 atu hi si. I kan rak bunh ṭhan ko mi cu khi sungh a duh lomi lungput kha kan khi kan lakmi si. Sungh a duh lomi, tei a duh lomi, a sungkhan duh lomi Chin miphun kan ram ca kan miphun ca sungh kan duh lo timi lungput khi khi kan van langhtermi khi si. Cucun zeithla siri ti si ahcun i hi tilim kan timi cu simin kha si i kan Chin miphun nih hmelchunhnak kan neihmi tilim sia kan hmanmi zong kha si. Cucun a pathumnak ah zeithla siri ti si ahcun hi Hakha Thantlang karlak vialte tilim operation 1 2 3 siseh vankham operation tita timit operation vialte kan hawile nunnak a liammi vialte cun Thantlang khua chungah siseh kan hawile nunnak a liammi vialte cun atu Awtu tlang kan lak cuahmah mi zong hi Pu Bik kan ti lai cu mi khi Lieutenant Colonel Lal Bik nih voi hnih voi thum tiang bak rak kan nampi. Cun Thantlang khua chung zong hi voi thum tiang tilim operation min hmang in a rak kan nampi. I amah i hmunhma ṭapmaha tung hmunhma zong a si tikah hin kan hawile vialte nunnak a liammi phuhlamnak ah siseh Lieutenant Colonel Lal Bik phuhlamnak zong ah siseh mah hihi i hmang ṭhan ko seh ti kan ruah caah kan hihi kan rak hmanmi ka si. I cucu i zei kan ti lai tilim operation a kal cuahmah mi a si tikah mah min te kha van fianh ṭhan ka duh. I tutan ah hin zeitindah ral kan doh ti si ahcun i Chinland asuya ṭaphuai timi min in ral domi kan si i phu 11 phu 12 tluk kan i tel. I CNF nih a kah ti zong si lo, CDF nih a kah ti zong ka si lo, Chinland government ṭaphuai nih a kah ti ka si ko. Le kan kan sipmi pin a kau ngaingai. I a kau ngaingai i a ruang cu khi Hakha CDF zong si hna seh, Hakha khuachung tiang cawlcanghnak an nei. Lungkhar in siseh, Timit Tita, cucun Awtu tlang, Alumhmun Thantlang khuachung tiin hmunhma kau taktak pi khin operation hi thok a si. I tikah hi operation kan thok tikah hin a voikhatnak ka to zong a si tikah tutan kan operation kong he pehtlai in a dot dot tein hi ka van chim lai i caan zong a van sau deuh kho men. Kan i timhlamh ni thok in a dot dot tein tuchun nizan tiang a cangmi cung kha khan ni thla tein khan ka van chim lai i i hi tilu operation thoknak ding ah siseh cun Thantlang laknak le Hakha karlak i ralhrang ummi a thianhhlimhnak ding ah hin tiah hin July thla ni 12 in hin kan rak i ready cang biatak tein timhlamhnak kan rak nei cang. I Pathian nih lam a kan hruai i a kan umpi ti hi kanmah zong nih mithmuh kun tawk in kan khi kan i ruah ngaingai mi thil a um. Cucu zei si ti si ahcun atu bantuk kan Chin ramkulh chung i kahdohnak kong he pehtlai in hin zei kan ti lai a bik in thlanglei Laitlang zong ah siseh cun chaklei khi Chinram zong ah hin siseh cucu raltuknak ah hin kan ruah lo ning in thil a kalmi hi tampi a um. I na nain revolution dothlennak tuah lio caan a si tikah ral do hi i din awk kan ṭha lo. Ral do i din awk kan ṭha lo tikah biatak tein sersiamnak van nei i July thla ni 12 timhlamhnak van nei i van i ready a si le cangka bak in hin ral tuk lai ahcun a biapi taktak mi ralhrang sining theih hi si. Cu ralhrang sining kan theih khawhnak ding ah tiah Pathian nih vai khi zei kan ti lai a kan thlahmi si kan ti hnga maw? Mu cucu vai chopu minung pahnih kha tlaih an si. Tikah tlaih an si tikah anmah sinin khin hi Hakha Thantlang karlak thil sining vialte tampi theih a si. I cucun a ra i zeithla si rih ti si ahcun Hakha ah thla ni 20 ah khi thongtlami an chuahmi zong kong zong kan van theih bal. Kha vialte kan miphun tuanbia um bal lomi si. Cucu zeithla si rih ti sen kanmah si Thantlang zong minung pakhat 2022 January ni 11 ah khan an rak tlaih i si Thantlang in thong a tlami a um. Cucu biatak tein chuahnak ding kan rak i zuam na nain a ngah lo. Cu zong cu kha i thong tla a chuakmi ah khan kanmah si Thantlang zong kan i tel ve hriamtlai bak. I a sunglawi taktak. Te khan a dot dot te khan i khi a kal. Cucun thla ni 21 kan ti lai cu mah ah khan khi kan i timhlamh ning hi ralhrang lei nih maw an theih hnga ti zong khi kan ruat pah. I thla na suimilam pakuan pahra karlak ah vuan ṭuan ṭin biatak tein Thantlang lei kan kah. Na nain biuha cu biuha ning khan a kal ko i ni 22 July thla ni 22 zinglei panga le cheu tluk ah nam a si. Awtu tlang zong nam a si, Aaluhmun zong nam a si, Thantlang zong nam a si. Cun lungkhar lei i L3, L4, L5 kan timi vialte zong kha nam ka si. I Pathian nih a kan dawt i suimilam pahnih tluk ah lungkhar lei i ummi L3, L4, L5 kan ti hmun thum cu kan lak khawh bak. Cun hriamnam zeimawzat zong lak a si. A nung in tlaihmi zong an um. I kha tikah a kal i ni 23 biatak tein pehzulh kan tuah. I drone bom in biatak tein cunglei in kan thlak hna pehzulh kan tuah. Ralhrang lei zong nih khati khan letnet ci a hman i thla ni 24 hna ahcun fighter a van thlah i auto tlang hna ka fighter in a kan kah. Cun kan kal ṭhan i thla ni 25 July thla ni 25 zinglei pali tuk ah hin auto tlang kha luhhnawh ṭhan a si. I auto tlang luhhnawh ṭhan a si tikah i an ka doh cin hmunhma tiang in phak a si. I kan ting bak cang lai tiah kan ruah. I cu ahcun an sakhan chung luh a si tikah ralhrang ruak zong ruak nga hrawng hmuh a si. Hriam zong pahnih an lak cang. I an meithal kha a kuan a dih tikah biatak tein kuan kha an rawn cuahmah lio ah khan RPG in a te khan bak in ralhrang pakhat nih van kah a si tikah command a tlaitu pakhat ai hliam tikah khan soh ṭhan a si. I chim duhmi cu kha ah khan kan ting bak cang lai tiah thla ni 25 ah khan awtu tlang kan i ruah nain kan fail. I kan ngaih a chia ngaingai. Nain thil pakhat a ummi cu zeithil si ti kan ti si ahcun kan ngaih a chiat ngaingai lio ah khan Thantlang khua chung palik pakhat le ral palik pakhat le ralhrang pakhat kan sinah an van i ap. Full arm in. I full arm bakin kan sinah an van i ap. I kan don hna. I kha tikah Pathian nih a van kan thlahpiak ṭhan ko hi ti hi kan lungput a si. I awtu tlang an lak dengmang cang caah Thantlang khua chung i vai khi zei kan ti lai khi kan ral hmang in Pathian nih khi an sining theih chim phuantu dingah a van kan thlahpiak mi si ko ti ti khin kan i ruah. Le an van i ap tikah an bia kan hal hna i an chimmi cu zei thil si ti si ahcun awtu tlang hi ṭapmah khunkhun bak an si na nain an celh ti lo. An celh ti lo i Thantlang lei zong a ṭat ku rak khal, Hakha lei zong a ṭat ku rak khal. Cucun yeikha zong an nei ti lo, cucun kuanzian zong an dih cang. Hliamkhuai an tor, an tam, a thimi an tam tikah an celh ti lo i bawmh kan hau tiah an hal ti kha si. Nain Hakha lei zong nih kan in pe kho lai lo an ti ti. Thantlang lei zong nih kan in pe kho lai lo tiah an ti ti kha si. I cu tiang cun khi information kan ti lai cu anmah lei sining a kan chimtu kha a kan chim khotu kha Pathian nih kan sinah a rak kan thlahpiak kan ti lai cu CDM tuahmi hmang in. I kha tikhan a kal i kanmah zong cu kan thazaang ṭhawng ṭhan ngaingai kan van i hrim. I tikah thla ni 27 zing le zan 12 in awtu tlang cu lak lo awk ṭha lo ti kha si i aa hmun he pehtlai in nam ding kha kai hnawh si. I kai hnawh si tikah zinglei tiang ah hin ka cin chungah luh khawh si lo tikah khan soh ṭhan a si. I ralhrang lei nih cun zan khuadei ti kha kha thawngpang an theih zong si kho men i a kan kah i i zei kan ti lai ka chin chung lut kho lo in an in a kan kham tikah kan lut khawh lo tikah soh ṭhan a si. I mah cun kanmah miphun ralkap hliam zong tuar lo zeihmanh vun siam hmanh kok lo tiin ṭhan i nizan thla ni 28 zinglei 4 le minute 45 tluk ah luhhnawh khawh a si. Nam ṭhan a si din loin. Tikah khati bak i ṭhuat a si tikah ralhrang nih an celh ve lo. I zinglei 4 le minute 45 hrawng ah luhhnawh a si tikah panga le cheu tluk ah ai lim. I ai lim i cuahcun ruak zong hi ruak riat hrawng khi an va hmuh i meithal zong hriam zong zeimawzat tam ngaite an van lak. I hika zawn ah hin ṭapmah khunkhun minung 50 hrawng nih awtu tlang hi aa hmun he hmun khat bak ah hi Thantlang ven himnak ding tiah hmunhma a lami hi vai tihrah cu kan pah khawh ko. I cucu zeithil si ti si ahcun i Pathian nih a kan dawt cucun ramchung ramleng kan mipi hna nan ṭang bak. I raltu mi krong zong an tha cu ba bak. I rianṭuanmi zong kan tha cu ba bak. I ni sarih chungah zoh ko usih law hmun nga bak hi Pathian nih tei dam hi a kan bawmh i hmun nga bak ralhrang umnak kan ṭhio khawh hna. I cucun hi auto tlang kan lak hlan hin zeithil kan theih ti si ahcun i hi zei kan ti lo drone bomb kan thlakmi kan kahmi hi ti bantuk pawl vialte hi Hakha hin minung 80 hrawng hi sizung ah ralhrang hi sizung ah an um ti si. Tutiang zong cun khi zei kan ti lai kan theih lo in khin hliamhma zong an rak tuar. I ram chung lei in hin zeitluk in dah atutan i operation ah hin an i tel ti si ahcun motor nei zong nih an motor an van i thawh. Cucun kan khi kan pi kan putar nu tarpa zong an i thawh rawl chumh ti khin ah kan ṭhahnem lai ti an i thawh. Cucun nau pawi tiang in khin thazaang peknak tal ah kan ṭhahnem lai an ti an nau an pawpi he an van i thawh. Cucun zeithil si rih ti si ahcun khi an zaam dih cu e khan an kan timi hna i ṭuanvo ngeitu khuabawi hna le bang cu an hmurka kan zoh tikah hin hi tluk in kan fa kan nau le karoh cin chung tiang ralhrang umnak hmunhma tiang va fuh ding in luh ding ai timi umna lak ah zeitindah kan in tlik tak kan in tlik tak khawh hna in ti ko khuabawi zong nih. Ning vialte Thantlang peng le bang an ning pin kan chuak ti su kan palh theng lai lo. Ramleng lei zong si khawh chung nan chuak kan Chin miphun huap in nan chuak i kan i lawm taktak. I lam can ceu i zulh in kal thluahmah kan hau. I tikah minung i zei kan ti rawl chumh chuan zong a har tikah i keimah Hurain zong in hin kan pa le rawl chum mi si hna seh thawngpang tete theih zong an duh lai bia zong i ruah pah ah tha tiah khan ka ti i rawl chumhnak hmunhma te zong ah khan ka kal. I cu ahcun ka timi hna cu kha ka nu le ka pa le hna nan tha ba tuk mit cim lo zan khuadei in rawl zong nan kan chumh piak nan kan zohkhenh i mi mipi dothlennak pitu ṭawlhai yi kan timi cu mahi si ko. Mi zeihmanh i din awk ṭha lo. Hihi pitu ṭawlhai yi kan timi cu si ko. Hihi meithal nan tlaih can si ko tiah khan ka ti hna. Cucun hi rawl chanhnak siseh an chumh chuanmi te an khi va chanhnak ah hin kan hawi le kan nau le sin an phak ah hin an rawl chumhmi hi hi a hlat tuk tikah caan a zong a rauh tikah hin uih bu hna an va phan tawn. A uih tawn. Chim duhmi cu ken sau tuk kal si caw ti bantuk pawl kha si le an sin an va phak kan thaw te lum tein tuah ko mi zong hi kan hawi le sin a phak ah hin a uih hna khi uih tawn. Cu bantuk a si tikah kha miphun dawtnak te he dawtnak taktak te he nan kan chumhpiak mi a si ahcun a si tikah hi a uih mi te zong hi khim tein dawh hi nan fanau le nih kan ei khawh hi ti khi kan nu le kan paro chuam tu sin kan va chim. Le an kan lehmi cu si ti si ahcun kanmah cu Kan dam ko si si ahcun herh si caan zong kan var peng ko lai. Kan duhmi tu cu Awtu tlang Hakha Thantlang karlak an lak khawh, Thantlang khuachung an lak khawh timi thawng theih tu hi kan duh bikmi si ko an kan ti. Cucun zeitluk in dah Thantlang khuachung luh an duh ti si ahcun kan fale kan nau le an thihnak hmunhma ruak kan i lak khawh lonak hmunhma hika zawn ti an thihnak si ti va hmuh ta dak zong khi kan duh tuk an ti. Lut dih hlah u nan kan ti kan luh khawh rih lo zongah Thantlang khuachung kar khat te kan va lamh khawh khan cu kan i cenet bak an ti. Cu tluk cun kan mipi nih hin hi zei kan ti lai tu kan operation han Thantlang zong hi lak khawhnak ding ah hin an i zuam thla zong an kan campiak. Cucu kan dirhmun a si i van chim ṭhan ko a si si ahcun atu tan kan operation kahnak hi i 2023 May May thla ni 28 in July thla ni 20 tiang thla thum chung dengmang yin pathum bak nih nikum ah an rak kan fuh i miphun ralkap in minung 30 lengkai zong nunnak a rak liam i ruak lak khawh lomi zong tu tiang kan um rih. Kha vialte kha khan caan sau kan rak i kah i an rak kan nawr khawhnak hmunhma si. Atu Awtu tlang ni zan i kan laknak zong khi July thla ni 20 2023 zinglei pali ah kan rak lak. I hi hi kan lung rak fak taktak chim ko ahcun cucu zeitluk si ti si ahcun 2023 July thla ni 19 ah hin Thantlang khuachung an phak khawh lonak ding caah tiah Awtu tlang he si Thantlang se CNA se tu Lalbik ho in kham kan rak i tim i thla ni 19 ah hin yeikha vialte cycle siseh keden book uniform cucun drone bomb mine ti bantuk cun kuan zen hna thong sari lengkai Awtu tlang kan rak chanh hna M4 nei tu kuan kan rak chanh hna le cangka bak in a thaizing zingka an rak kan lak kan thilri vialte zong a rak tang dih i kan mipi zong nan lung a rak dong kanmah zong cikhat cu kan tha a rak zor ngaingai i nana in Awtu tlang cu duty hmun lawng si sakhan hmun si lo ti kha kan i ruahnak kan hnemhnak si le kan ngaih khi rak chia taktak tikah kum khat a rauh hnu ah tu hi kan kal i Zeithil si ti si ahcun makha kha an rak kan lak i July thla ni 20 ah khan Awtu tlang an rak kan lak i Thantlang khuachung kha August thla ni 14 ah Tilim Operation 2 kan ti i Haukhabung tiang kan rak lak. Thla khat hmanh ei dang lo cu kan rak lak. Kan rak lak i ralhrang zong anung pahnih kan rak tlaih hna i an thilri kan chuhmi hna kan zoh tikah hin Awtu tlang i khamnak dingah kan timi sapherh hna atun khi tun hnih tun thum kan rak kuat mi hna kha an rak i ken i ma cu zong kan va thuh ṭhan hna Haukabung ah khi kan kah lio hna khan mu sapherh te kan rak kuat mi hna kan nau le kan hawi le Awtu tlang i khi an rawl ṭam la tiah kan timi an rak kan chuhmi kha Thantlang ṭatkung ah an rak i ken i mah cu zong cu ṭatkung tiang kan rak ting hna khan kan rak chuh khawh hna. Chim duhmi cu khi tikhin kan thilri khi kan i chut kan ti lai cu raltuk timi cu mu. Mah pawl khi si. Le atu Awtu tlang i kan kahmi hi ralhrang zong hi duty bantuk in an lakmi si ko. Cun Thantlang CDF siseh khi a dangdang khi CNA zong nih siseh kan rak hmunhma kan rak khawl lio ah duty bantuk in kan rak hmanmi khi si. I atu ram pumpi huap kan zoh si siat cun sakhan hme kan ti lai sakhan nge ni sakhan lungler sakhan bantuk kan ti lai cu hrawnghrang i thongkhat le zanga leng kai in lak kan lak cang tlangcung hriamtlai phu le PDF CDF nih cun miu hi 60 leng kai kan ting cang i tikah atu O2 tlang bantuk kan tingmi sakhan hi ai tel lo thongkhat le zanga chungah I zoh u law zeitluk in dah a biapit ti si ahcun i Lungler sakhan kan lak lio ah hin 2021 September ni hra ah kan kah i ni 11 ah kan lak ni hnih lawng kan rau. I cu ahcun fighter nih voi riat bak a kan ṭhuat. I na na in zoh u law atu Hakha le Thantlang karlak Awtu tlang nizan kan lakmi kong hi pehtlai in punghman in a chiahnak sakhan si lo nain duty point hmunhma pakhat lawng bantuk a si ko na nain ralkap hmanh ah ṭatmah khunkhun minung 50 leng kai bak a chiah caw. Lungler sakhan ni sakhan nge kan timi nakin a phong deuhmi inn a lu inn a ralkap ṭha a hman letnat inn a a hman cucu zei si cin Thantlang a himnak dingah biapi taktak ah chiahmi si Awtu tlang hi cun alum hmun zong kan lak chihmi alum hmun zong hi mah hmun nih hi Thantlang i a vennak dingah biapi taktak ah chiahmi si I cucaah cun biatak tein anmah zong nih an kham peng i atu cu an kham khawh ti lo hnu ah kan lakmi khi si. Le chim duhmi cu zei si ti si ahcun point duty point hmunhma dirhmun lawng a si ko na nain thazaang ṭhawng taktak in a khamnak hmunhma a si. I tikah atu hi Thantlang cu sakhan taktak kan phan cang cu mu tu hi. Awtu tlang hmanh hi tluk kan har sin Thantlang cu tluk in dah khi hinak hmanh a har deuh khomi khi si. Ral kong cu chim awk ṭha lo. I hi ti ti van chim tikah hin phun dang in khi ruat ruah lo in khin Awtu tlang cu sakhan ngaingai si lo nan duty point si nan an i tuah ning khi zong khi ṭha taktak. I Hakha pi va vennak ding zong ah khin Awtu tlang le Lungkhar Tita hrawnghrang hi a biapi mi si. Cucaah cun thazaang ṭhawng taktak khi a hman. I tikah atu ah Awtu tlang cu cutluk ṭhawng in a hman ko nain Awtu tlang ah khin Nepiro hmanh khi i toh selaw a celh ti lai lo. Cutluk cun kan ṭhuat ve. Tikah Nepiro hmanh khi Awtu tlang khi ah khin i toh sehlaw kan lak ko hnga. Hi tluk khin i zei kan ti lai atu ah ramchung lei in Chinland government ṭaphuai nih biatak tein khatiang kan rak i zuam si. I zoh ko a si si ahcun cu hlan ah a kan rak lak khawhnak, a rak kan tei khawhnak Thantlang khuachung tiang Hakha in an rak rat i an phak khawhnak a ruang cu offensive in a kan ṭhuat. I offensive timi cu ral hriamtlai phu a ṭhawng deuhmi nih hmanmi si. I kha lio ah kan cun fiang te chim ko cun kan hriamnam lu in a kan neihmi thilri in defensive kan tuah nain anmah an ṭhawn deuh caah kan pah bak ve. Nain atu cu zoh u law kum khat chung bak ah offensive in kan ṭhuat ko hna. I offensive in kan ṭhuat hna nak ruang cu anmah nakin kan ṭhawng deuh ruangah a si. Anmah nakin kan cah deuh ruangah kan ṭhawn deuh ruang offensive in kan ṭhuat khawh hna i kan phiuh thluahmah ko. I atu dirhmun kan zoh si ahcun Kawl ralhrang dirhmun hi ralhrang SAC ralkap dirhmun a chia thluahmah. I a chiat thluahmah lio ah Chinland government ralkap hi kan ṭhawng thluahmah. Cucu khi a fiang bakmi kha si. Cucu zei si ti si ahcun 2023 tiangah ralhrang nih a kan teinak ding cu delay tactic khi si. Caan rauhter an nih kuan le zian zong minung zong an ṭhawn pah rih tikah delay tactic in khan khi zeitluk kan thah ko hna zongah caan kha an rauhter an rauhter i kan nih lei nih le stock mi kan neih lo te kan kuan zian zong a dih tikah kan van i hliam kho tikah a kan lak khawh lengmang. Nain ralhrang nih a hmanmi delaying tactic kha kanmah Chinland government ralkap ah a um cang. Nain an khan kho ve ti lo mah kha kan hman tikah an khan kho ve ti lo. I cucaah cun khi zei kan ti lai khi 2023 lio ah ngaihchia ngai in kan rak tonmi kan mitthli hmanh kan rak i hnawh cawk lomi awtu tlang ruangah kan lung a rak donghmi kha Pathian nih kum khat a rauh hnu ah khi hi lunglawmhnak mitthli a kan thlenpiak ko. I tikah tutan ah awtu tlang a van lim i hi awtu tlang lung lawng si loin aa hmun kan timi zong a van i lim dih. I a van ra dingmi cu nan hngalh dihmi kha chim hau lo ka si. Cucaah cun atu i a i a kal dingmi hi zei can dah kan ro rih lai? Nikhat ma rauh lai, zarhkhat ma rauh lai, thlakhat ma rauh lai, a fiang rih lomi dirhmun ah kan phan rih fawn ko. I tikah hin atu cu a sawsawh si lo kan ti lengmang mi ka si. Meithal puah zong kan thok cang. Meithal zong ai puah i atu Kan i timhlamhnak in cun ni 15 lengkai kan rau cang i meithal kan puah in cun khi niriatnak kan si cang. I cucaah cun atu a herhmi thil hi a tam lengluang. A herhmi thil hi a tam lengluang. Zoh u law, hi hi vialte ral kan tuknak ah hin ram chung lei in hin kan herhmi a tam tuk ah food energy cun drone bomb kuanzen thil vialte ram chung nih si khawh chung an kan ti tu chun ni tiang ah hin a sa in a kan bawmhmi hmanh hi khi zei kan ti la phaisa si loin a vok caw na sia tin 30 lengkai bak kan ram chung lei zong nih a kan chuahpiak cu tluk cun hi an rak ṭang ve. Cu ve rualrual in ramleng lei zong nih biatak tein hi ceu malau te si nan kan ṭanpi ṭhan a hau. Nikhat ah hin pianhmiah kan tuak tikah kan din eimi hi kuanzen chim lo hin ting 200 tluk cu kan dih bak. I kan i kah ni hna khin cun nikhat ah hin kan dihmi hi ting 300 lengkai khi si lai. Nikhat ah hin phaisan tuak kan din eimi kan hmanmi diesel te si a dangdang vialte in ting 200 tluk cu nikhat ah hin hi operation a kal cuahmah mi chung kan hman bak. I cucaah cun i zei kan ti lai ramleng zong sungh a duh lomi Chin miphun nan si ko. I dothlennak cu a man fak kan ti. I a man fak kan ti tikah zeithla si ti si a man ei dingmi cu in cun Thantlang kan la kho lai lo. A man ei dingmi lungput in Thantlang kan la kho lai lo. Awtu tlang kan lak ko zongah hin a man ei dingmi lungput in cun a kan chuh ṭhan ko lai. Cucaah cun a man fak kan ti lengmang mi hi phaisa lei kap zong in a si khawh chung zong a dih ko lai, nunnak zong a dih ko lai. I tikah a man fakmi dothlennak in kan miphun sersiam kan duh kan ti lengmang mi hi a si caah hin tam tuk nan thawh cang ko lai ramleng lei zong ramchung lei zong nan pekchanhmi tam ko lai. A man fakmi lo cun kan miphun nih teinak kan hmu kho hrimhrim lai lo. Thantlang zong kan la kho fawn lai lo. Cucaah cun i ramchung ramleng ummi kan dihlak nih tutan ah a cang cuahmah mi tilim operation chungah Hakha Thantlang karlak dirhmun siseh Thantlang khuachung dirhmun hi nan mitthlam ah van cuanter peng u. Kan lak khawh hlan lo nan mitthlam van cuanter peng u. Rawl nan ei pah zongah siseh, rian nan ṭuan pah zongah siseh, nan mitthlam ah van cuanter u law cuticun ramchung he biatak tein i kar kan hlan a si si ahcun i zeitluk in a har ko zongah ramchung lei zong siseh a ṭha bik in ai zuam peng vemi hi zei kan ti lai Chinleng cozah ṭaphuih hi kan si ve. Cucaah cun i hi kar khat hnu kar khat kan hlang thluahmah ko hi Pathian thawngin hi Thantlang zong hi a kan lak khawh ko lai ti kha hika zawn ah caan sau nawn te i Thantlang operation kong he pehtlai in van chim ka duhmi siseh cu vial cun van si rel seh pawi tampi kai lawm. Kan i lawm taktak tuzan bia na kan ruahmi update thil hram thok in a thoknak in nihin ni dirhmun tiang bia na kan ruah khawh i a ngaih nuam taktak a zeima caan ah zeitluk in dah lungretheih le ngaihchiat le mitthli tlak in kan rak um lio caan a zeima caan ah kan nih kan khek caan kan van i lawmh deuh caan thazaang kan chuah deuh caan zong a um kan thachiat caan zong a um kha vialte zong pakhat hnu pakhat hnu in a caan le a sining te na van kan chimh khawh dih i nihin ni ding dirhmun tiang na van kan chimh i tuzaan ah hin zeitluk in dak kan mipi hi an lung a fian lai timi hi zumhnak ka nei. A bikin inntek a simi Thantlang peng a simi kha midang rian si lo tinak si loin inntek a simi nih zeitluk in dah hawi hlei in tutan Thantlang lang hin zaanghlei kan cawi lai timi kha cu ahohmanh chimh hau lo kha si. Atu ah CDF Thantlang lei upa lei zong seh, GTRO lei upa lei zong siseh, Thantlang peng chungah lawng zong si lo midang tete bochan deuh mi tete sin zongah hmurka nei in ba thazaang chuah deuh ding in chimhchawnh zong nan um kho. Kha bantuk zawn tete zongah khan tutan a biapit zia nan i fian ahcun lungtho tein chawva zong nan pek hrim lai timi kha zumhnak kan nei i ka a zeitluk biapi mi dirhmun ah dah kan um timi kha kan van theih chin lengmang. Bia kan peh rih ko lai. Zeicahtiah cun anih hnuah biahal dingmi tete kha kan neih caah khan update kha tuah ding update tuah dingmi kha tam nan kan pe lo i keimah kha zan hnih ka tian zan ka thu khawh lo caah khan update ka van tuah lomi te pahnih a um i Reverend J Tial Awi dollar 50 cun Pu Khen Iap mualkai a si Edmonton ummi dollar 100 ka kha Thantlang operation caah an rak thawhmi kha a si. Atu tuzan ah hin update ka van tuah khawh cio kha a si. Ka lawm taktak. Pathian nih let tampin thluachuah hna seh. Pei van bengh ta usih. I update tete lawng van pe ta usih law kan neihmi um si ahcun Cu khawh cun hika kan pa a simi Salai Bawi Kung biachim ding kan van sawm colh lai bia kan ngai ta lai. Cu khawh cun biahalnak a lei ah caan kan han onh te lai. Update kan nei maw? Pu Van na nei maw? Hai, ke keimah update ka van pe hmasa lai. Seh. Uh, Mr. Biakhlun, Thantlang Farrawn, uh, Melbourne nitlak lei ummi si, Thantlang laknak ca dollar 100. Cun Pi uh, Ramngai, Ringinu family, Matupi, Brisbane khuasa an si. Thantlang laknak ca dollar 400. Cun New Zealand lei in Pu Thanon Hakha Farrawn dollar 50, Pu Denny Van Dawt Thang Matupi dollar 50 le Pu Bawi Lian Thang Hmawngtlang dollar 50 New Zealand an si. Mah vial hi update ka tuah khawhmi si i petu vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Lunglawmhnak a zapei beknak he kan van lawm ta lai. Mah vial cu si Pu Mawi kai lawm. Kan i lawm tuk e. Hello. Kanmah khua tlanglo zapeng lian sinin dollar 100 mah kha seh lunglawmhnak zapei van bengh piak hna usih kan i lawm tuk. Te, kei zong kanmah khua lungding van duh ceu kanmah chungkhat zong si dollar 200 cucu van rawnmi si cun pakhat ka hin Hramhnun Thlualam a si i anih hi Pasalṭha Group timi atu lio i dothlennak ca special squad atu commando ṭanmah 22 bantuk phun khin dothlennak ca atu group thar dirh dirh cuahmah a si. Dollar 1000 he tal hong lut cio u law har ning in ramca miphun ca in hawi hlei in kan cawl ve hna lai ti i ama khan ama khan group pawl a si khawh cu kai hnek peng peng ve lai timi phu pawl khin si i cucaah cu ahcun Thantlang ca hin cun a dang tein tampi ka thawh cang. Cucaah cun hi cu tu i mah kha group ca khan a ti dollar 1000 hram hnun thlualam a si. Kut in pek ta hna usih mu. Kan i lawm tuk. Cucun atu lio Thantlang operation ca hin Lungpi group an ti i Lungpi group hi kan hnu te zong khan nai te zong khan an van thawh cang le tui AA khamnak ding ca ti anmah group te an van thawh cang. Atu i 1500 an van thawh ṭhan i a kuatu min kha a van thawhtu min kha Ramthang Bawi, Joshua Thang, Ramuk Peng, Lairam Peng, Vanrian Hmung, Lalpek Kim, Betsy Tial Khun Par, Jenny Biak Len Rem, Victor Lian an si i man thawhmi dollar 1500 a si. Kan i lawm tuk kut benghnak he lawmnak van langhter rih hna usih. Tutan Thantlang kahdohnak ah atu ah an van chimmi kha midang rinh caan a si lo. Midang midang rinh caan si lo kan dihlak tein kan cawl cio a hau timi kha mi kut rul tlaih caan a si lo ti te kha i hngal cio hna usih ti kha van chap van chap ta ka van duh ka ka lawm. Kan i lawm tuk petu vialte nan cung kan i lawm. Asiah cun mi tam lio te ah thaizan kan program kha Salai Ceu Bik Thawng a rak thu te lai. Ka kha mizapi hi ka hin ka van in sawm cian ha philh sual hlah u. Salai Ceu Bik Thawng dam tein Bawipa nih caan ṭha a kan pek i a pek a si ahcun thaizan ah a rak ṭhu lai. Anih hi Thantlang kong le AA kong he pehtlai zong a phunphun in tu lio ah Salai Ceu Bik Thawng cu hopo nih nan theihmi a si i kan miphun nih kan bochanmi pakhat a si ve caah khan a biangeih kha hrelh lo tein rak chuak dih ding ka van in sawm hna i Thantlang operation ca tuzan ah kutput a nei rih lomi zong thaizan ah van i put ding in khan ka van in thanh chih hna i siseh cuti a si si ahcun update kha zeimawzat kan van ngai cang i hika kan pa pakhat a simi Chinland Council lei in vai chairman thu kan van sawm lai i Salai Bawi Kung nangmah caan se upatnak kan in pek na siarem ning paoh in na tongh khawh. Okay. Kai lawm. Ah kan kan naupa rianṭuan hawi Thantlang GS nih zeitin operations kan tuah ti kha fiang pu te van chim cang i cucu kanmah Laiholh hna nih van chim cangmi kha si. Kan lung a tho ngai. Kei tu cu vei Kawl holh ka van hman tuah lai tuzin cu. A ruang cu Laiholh lawng the si ahcun Laiholh thei kho lo Kawl holh Lai Laiholh thei lomi caah khan van te pa tuah u si law ti kha van chim ka duhmi si. Tuzing hi ဒီမနေ့ပြောချင်တဲ့ဥစ္စာကတော့ကျွန်တော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ချင်းပြည်အစိုးရတပ်ဖွဲ့တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေအကြောင်းကိုနည်းနည်းပြောချင်တယ်ကျွန်တော်တို့ဘာဖြစ်လို့ချင်းပြည်အစိုးရတပ်ဖွဲ့လို့ချင်းလင်းကောင်စီကမူဝါဒချမှတ်ရတယ်လဲဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဆရာတို့သိတဲ့အတိုင်းပဲ one command တွားလို့ရပြီပြီးတော့ one budget တပိုင်းတစွားနေပြီ the one army ကြတော့မတွားနိုင်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အစိုးရဖြစ်ပြီဟေးဆိုရင်တော့အဲ့ဒီချင်းပြည်အစိုးရအောက်မှာရှိတဲ့ CNA ပဲဖြစ်ဖြစ် CDF တွေပဲဖြစ်ဖြစ်သူတို့ဟာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်အစိုးရရဲ့တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေဖြစ်ကြတယ်ဆိုတာပထမအဆုံးပြောချင်တယ်အဲ့တော့ဘာဖြစ်လို့အဲ့လိုလုပ်ရတယ်လဲဆိုရင်တော့ရွေချက်ရှိတယ်အဲ့ဒါဖြစ်မှပဲ one command ဆိုတဲ့ဥစ္စာကပိုထိရောက်ပြီးတော့မှတုတ်ရန်သူတွေကိုနိုင်မယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့သိရတယ်အဲ့တော့အခုအရင်တုန်းကထန်တလန်တိုက်ပွဲတုန်းကထန်တလန် operation ပေါ့ဟိုတီလီမ် operation လို့ခေါ်မှာပေါ့အစမှာဘလို့ဖြစ်ခဲ့တယ်လဲဒုတိယအကြိမ်ဘလို့ဖြစ်ခဲ့တယ်လဲတတိယအကြိမ်ဘလို့ဖြစ်ခဲ့တယ်လဲအခုနောက်ဆုံးစတုတ္ထအကြိမ်ဘာဖြစ်ခဲ့တယ်လဲဆိုတဲ့ဥစ္စာပြည်သူလူထုနားလည်စေချင်တယ်စစ်တပ်ဆိုတာအမိတ်စီစဉ်မှုကောင်းမှာပဲအောင်ပွဲရတာအဲ့တော့အခုကအရင်တုန်းကလို့တော့မဟုတ်ဘူး CDF တွေပဲဖြစ်ဖြစ် CNA ပဲဖြစ်ဖြစ် CNA ကတော့အဲ့လောက်တော့မပြောချင်ဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ CDF လေးတွေကတော်လှန်ရေးမှာပါဝင်လာတာ၃နှစ်လောက်ပဲရှိတယ်အဲ့တော့ဘယ်လိုလုပ်ရတယ်လဲစစ်တပ်မှာဘယ်လိုနေရတယ်လဲတိုက်ပွဲဘယ်လိုဝင်ရတယ်လဲဘယ်လိုလုပ်ရတယ်လဲဆိုတော့စာကအခုအတွေ့အကြုံဝင်ပြီးတော့မှရယူပြီးတော့မှခုလှုပ်ဆောင်နေရခြင်းဖြစ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကိုဟာကိုဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီနေ့တော့ဘာရညာတွေမပြောချင်ဘူးကိုယ့်ရဲ့တပ်အင်အားရှိအောင်ကိုယ့်တပ်နိုင်ပွဲတွေရလာအောင်ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်ပြောချင်တာရှိတယ်အတွေ့အကြုံရအခုကျွန်တော်တို့မတူပီမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ထန်တလာမှာပဲဖြစ်နေရာတိုင်းမှာဟိုတွန်းစာမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့တပ်ဖွဲ့တီကအားတာချက်နဲ့အားနဲ့ချက်ကိုနည်းနည်းပြောရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါပြည်သူလူထုတွေကလည်းပဲ supporter တွေကလည်းပဲအဲ့ဒီတိုင်းသိစေချင်တယ်ဒါမှသာလျှင်ကျွန်တော်တို့အားနဲ့ချက်အားတာချက်ကိုသိမှနိုင်ပွဲရမှာဖြစ်တယ်ဘယ်လိုပြုပြင်ရမလဲဆိုတဲ့ဥစ္စာလည်းဆရာတို့သိမှဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ချင်းပြည်အစိုးရတပ်ဖွဲ့ရဲ့အားနဲ့ချက်အားတာချက်ကအထူးသဖြင့်ကျွန်တော်တို့ CDF လေးတွေကဘာအားနဲ့အားတာချက်ရှိတယ်လဲဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်ကိုချင်းပြည်သူလူထုတွေကိုကာကွယ်ရမယ်အသက်နဲ့လေးပြီးတော့မှကာကွယ်ရမယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကတတ္တိရှိရှိနဲ့သူတို့တေရမှာကိုသူတို့ကနော်မစင်စားဘူးတေရမှာကိုသူတို့အများကြီးမတွေးထားဘူးအဲ့တော့မေတ္တာစေတနာကြီးမားမှကြီးကြီးမားမားနဲ့တိုက်ပွဲဝင်ရေးတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့သိရမှာဖြစ်ကျွန်တော်ပြောတယ်တခြားတပ်ဖွဲ့တွေကပဲကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့မတူပီတို့ဘာတို့မှဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ပွင့်ပွင့်လင်းလင်းပြောလိုက်မယ်ကျွန်တော်တို့စစ်သုံးပန်းတွေရဲ့ပြောပြချက်အရတချို့တွေဆိုရင်တော့ဒါဒီမြန်မာပြည်မှာတော်လှန်ရေးလုပ်နေတဲ့သူတချို့တပ်ဖွဲ့တွေကစစ်မတိုက်ရဘူးစစ်မတိုက်ရတဲ့အတွက်ဘာပေးထားတယ်လဲဆိုရင်တော့စိတ်ကြွစစ်တွေကိုစားခိုင်းပြီးတော့မှစစ်တိုက်ခိုင်းတာအဲ့ဒီဥစ္စာကဘာပြတယ်လဲဆိုရင်တော့တကယ့်တကယ်သူတို့ဟာတကယ်တမ်းကျတော့စစ်မတိုက်ချင်ဘူးအတင်းအဓမ္မစစ်သားစုဆောင်းလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်မယ်နောက်ပြီးတော့မှအဲ့လိုမျိုးစိတ်ကြွစစ်တွေကိုတိုက်ခိုင်းပြီးတော့တိုက်ပြီးတော့မှစားခိုင်းပြီးတော့မှယူတူပြီးတော့မှတိုက်ခိုင်းတာရှိတယ်ဒါတကယ်တမ်းကျတော့မြို့ချစ်စိတ်နဲ့စစ်တိုက်တာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ CDF လေးတွေက CNA ပဲဖြစ်ဖြစ်မြို့ချစ်စိတ်အပိအဝနဲ့နော်ကျွန်တော်တို့ကိုချစ်လို့ချင်းပြည်ကိုချစ်လို့တကယ်တေရမှာကိုကြောက်ပေမဲ့ဒါကိုမစင်စားဘဲနဲ့သူတို့တိုက်နေတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့စစ်တိုက်တဲ့နေရာမှာကကျွန်တော်တို့ဒီတတ္တိတော်တော်ရှိရှိတယ်မေတ္တာစေတနာကိုချက်အရင်ခံပြီးတော့မှတတ္တိရှိတယ်ဒါကကျွန်တော်တို့ရဲ့တပ်ဖွဲ့တွေရဲ့အားတာချက် နော် CDF လေးတွေကအားတာချက် နောက်အားနည်းချက်ကိုကျွန်တော်ပြောမယ်ပြုပြင်ဖို့အတွက်အခုထန်တန် GS ကိုတိုင်ကရှိနေတော့ကျွန်တော်ပြောချင်တဲ့ဥစ္စာကတို့ CDF လေးတွေကကျွန်တော် CJDC ကလေးကရှိလာတဲ့ခါကျတော့အဲ့လိုမျိုးတတိရှိတဲ့နေရာမှာကတော့အားတာချက်ရှိပေမဲ့တို့ကအားနည်းချက်ပြုပြင်ရမှာကဘာလဲဆိုရင်တော့အမိန့်နာခံမှုဆိုတဲ့ဥပမာ operation လုပ်ပြီးဟဲ့ဆိုရင်တော့တလကြာလဲကြာနိုင်တယ်စွန့်ပွဲထဲမှာလည်းပဲညပေါင်းများစွာနေနိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့မှအစင်မပြေမှုတွေအများကြီးရှိမှာစစ်တမ်းမှာဆိုရင်တော့နေတဲ့ကိစ္စမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ကြာလာတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ CDF လေးတွေရဲ့အတွေးအကဘလို့ရှိတယ်လဲဆိုရင်တော့အဲ့ဒီကိုကြာကြာမခံနိုင်တာတတိတော့ရှိတယ်စစ်မေပြင်မှာအကြာကြီးအနစ်နာခံပြီးတော့မှတွားနေတာကိုကျွန်တော်တို့မခံနိုင်သေးဘူးအဲ့ဒါပြုပြင်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်အားနည်းချက်တော့ရှိတခါလေကျတော့တပတ်ရှိပြီဟဲ့ဆိုရင်တော့အဲသူတို့ကဘလို့လဲမသိဘူးအကြောင်းပြတာပေါ့ကျွန်တော်တို့ CDF ကောင်းဆောင်ကငါ့ကိုခေါ်တယ်ဆိုပြီးတော့မှအကြောင်းပြပြီးတော့မှအိမ်ပြန်သွားတာတို့စစ်ကြောင်းမှုကဘလောက်ပဲတာတာတားလို့မရဘူးအဲ့တော့အဲ့ဒီဥစ္စာကအမိန့်နာခံမှုကအင်မတန်မှလိုအပ်သေးတယ်အဲကျွန်တော် CDF လေးတွေကအများကြီးသတိထားဖို့လိုမယ်စစ်တိုက်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ကမြန်လို့မရဘူးဥပမာကျန်တဲ့ဟိုဟာကချင်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ရှမ်းမှာပဲဖြစ်စခိုင်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်စစ်တိုက်တဲ့ချိန်မှာတခါတည်းနဲ့သူတို့ကမြို့ဒီစခန်းတွေကိုမသိမ်းဘူးအကြာကြီးစောင့်ပြီးတော့မှတဖြည်းဖြည်းနဲ့တိုက်ပြီးတော့မှသိမ်းတာကျွန်တော်တို့ကတကယ်တမ်းကျတော့အခုစခန်း၅ခု6ခုကိုသိမ်းတာတော်တော်မြန်တယ်နော်တော်တော်မြန်တယ်ဒါဖျားကျေးဇူးတော်ပဲလို့ခေါ်မှာပေါ့တောက်တော့ကျွန်တော်ပြောချင်တဲ့ဥစ္စာကစစ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကမြန်ရမယ့်အချိန်လေးရှိတယ်လို့ဖိဖိလေးနဲ့တိုက်ရမယ့်အချိန်ရှိတယ်တောက်တော့ကျွန်တော်တို့ကနိုင်ဖို့အဓိကဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကြာလာရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အာတပ်ဖွဲ့တွေကတခါလေကြတော့ညင်းငွတ်လာကြတယ်အဲ့ဒါဟိုပင်းစရာကောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့မှတခါလေကြတော့မခံနိုင်တာကကျွန်တော်တို့အများကြီးပြုပြင်ရမယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကိုဒီကနေ့ကိုယ့်ရဲ့ရဲဘော်တွေကိုယ့်ရဲ့တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ပြောပြပြောပြချင်တာဖြစ်တယ်ဆိုတော့အခုထန်တလန် operation တွေဘာတွေဆက်လက်လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ကြာလဲကြာနိုင်တယ်ကြာတူတူလဲပြင်းထန်မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ CDF ကောင်းဆောင်လေးတွေကဘာလုပ်ဖို့လိုတယ်လဲဆိုရင်တော့ကိုယ့်ရဲ့တပ်ဖွဲ့တီကိုတပ်မှုကစစ်ကြောင်းမှုကဘာတွေညာတွေမပြောတဲ့မြတ်ကာလပတ်လုံးမခေါ်ဖို့နောက်ပြီးတော့မှတပ်ဖွဲ့တွေကလည်းပဲခံနိုင်ရည်ရှိဖို့တိတ်အရေးကြီးတယ်အဲ့ဒါတာရှိမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကမနိုင်စရာအကြောင်းမရှိဘူးလို့ကျွန်တော်ပြောချင်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်အစိုးရတပ်ဖွဲ့တွေရဲ့အားတာချက်နဲ့အားနည်းချက်ကိုကျွန်တော်ပြောချင်တာဖြစ်တယ်။ဘာဖြစ်လို့ပြောနေရတယ်လဲဆိုရင်တော့စစ်မြေပြင်မှာတပ်မှုတွေကကျွန်တော်တို့စီမှာစင်ခံစာတွေတင်ပြတဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကြားသိရတဲ့ဥစ္စာဖြစ်တယ်။ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ပြီးတော့မှစစ်မြေပြင်မှာကြာကြာခံနိုင်အောင်ပြင်ဆင်ဖို့လိုတယ်။တလားလဲကြံကြာလိမ့်မယ်။တလားလဲကြံကြာမယ်။အဲ့တော့တပ်ဖွဲ့ဆိုတာတပ်မတော်ဆိုတာကတော့အများရဲ့ကြမ်းခံနိုင်ဖို့ရအဲ့ဒါလိုအပ်မယ်။နောက်ပြီးတော့မှအခုအာထန်တန်စီယက်စ်ကပြောတော့ဒီတစ်ခါကျတော့တိတ်မှန်သွားတာကခြေကျင်နဲ့အဝေးလျှောက်ပြီးတော့မှသွားတိုက်ရတာဖြစ်တယ်။ဒါတကယ်တမ်းကျတော့စစ်သားဆိုတာခြေကျင်နဲ့လိုအပ်မယ်ဆိုရင်တော့အများကြီးသွားမှာဖြစ်တယ်။ကျွန်တော်စခါစ CDF လေးတွေရဲ့တွေ့ကြုံကိုပြောမယ်ဆိုရင်တော့ခြေကျင်နဲ့သွားလဲသွားထားမရှိဘူး။စစ်မြေပြင်နဲ့မိုင်30တမိုင်အဝေးထိတော့ဆိုင်ကယ်နဲ့သွားတာများတယ်။အဲ့တော့သူတို့တခြားတပ်ဖွဲ့တွေကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ကချင်ပဲဖြစ်စခိုင်ပဲဖြစ်ဖြစ်ခြေကျင်နဲ့9မိုင်6မိုင်သွားရတာဖြစ်တယ်။ခြေကျင်နဲ့သွားမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဘာဖြစ်တယ်လဲဆိုရင်အန္တရာယ်ပိုကင်းတယ်။ဆိုင်ကယ်တို့ကားနဲ့သွားမယ်ဆိုရင်တော့အန္တရာယ်တွေပိုကြီးတယ်။ဒါတွေကကျွန်တော်တို့ကတွေ့ကြုံရကျွန်တော်တို့ပြောရချင်းဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော်တခါတခါကျတော့စစ်ကြောင်းမှုတွေကိုဘာပြောလဲဆိုရင်တော့အာနောက်မှဆိုရင်တော့စစ်တိုက်မယ်ဆိုရင်ဟောစစ်မြေပြင်နဲ့9မိုင်အထိတော့စစ်မြေပြင်နဲ့ဝဲတဲ့9မိုင်ကိုတော့ခြေကျင်နဲ့ရှောက်သွားတာပိုကောင်းမယ်ဆိုပြီးတော့မှတခါတလေကြတော့ဟိုအကြံပြုတာတွေပါတယ်ရှိတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီအခုကအစကလို့မဟုတ်တော့ဘူးဒုတပ်ဖွဲ့တွေကလည်းပိုရှင်းကျက်လာတယ်အရင်တော့လို့မဟုတ်ဘူးပိုရှင်းကျက်လာတယ် နောက်ပြီးတော့မှတွေ့ကြုံလေးရှိလာတယ်ခံနိုင်ရည်လေးရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကတိုက်ပွဲဆင်တဲ့တိုင်းမှာအောင်မြင်မှုကပိုရတယ်လို့ကျွန်တော်သုံးသပ်ရတာပေါ့နော်ဒါဖျားသခင်ရဲ့မဆချင်းကိုတော့ဒါမဲ့လို့မရဘူးအဲ့ဒါကြတော့အဓိကပေါ့နော်ဆိုတော့အခုဆက်လက်ပြီးတော့မှချီတက်အောင်မယ်ဆိုရင်တော့ဒီ sponsor ဖက်ကကျွန်တော်ပြောချင်တဲ့ဥစ္စာကငွေမရှိဘဲနဲ့ဘာမှလုပ်လို့မရဘူးငွေမရှိဘဲနဲ့ဘာမှလုပ်လို့မရဘူးအခုကျွန်တော်တို့တခြားချင်းပြည်မှာရှိတဲ့တပ်ဖွဲ့တွေကနော်ကျွန်တော်တို့မှာမပူပေါင်းသေးတဲ့သူတွေရဲ့အာဒုက္ခရောက်တာကဘာလဲဆိုရင်တော့သူတို့ငွေမရှိဘူးငွေမရှိတဲ့ခါကျတော့ပြည်သူလူထုတွေကိုဘာလုပ်လာတယ်လဲဆိုရင်စံကောက်တာတို့ငွေကောက်တာတို့စလုပ်လာကြတယ်အဲအဲ့ဒါခါကျတော့သူတို့ပြည်သူလူထုလည်းမခံနိုင်ဘူးဆိုတော့ဆက်လက်ပြီးတော့မှထောက်ပံ့ခြင်းနော်ထောက်ပံ့နိုင်မှုကလည်းအင်မတန်မှရေးကြည့်တယ်တနတ်မရှိဘူးတနတ်လုံးမလုံလောက်ဘူးဆိုတာကတနတ်ကချင်းပီတိမ့်နိုင်တဲ့တနတ်အည်တွေ့ရှိတယ်တော့တော့ထက်လိုအပ်နေမှာကတော့ကြည်စံကိုတော့အမေရအများကြီးလိုအပ်မှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါတွေကလည်းပဲကျွန်တော်တို့မမေ့ဖို့အရေးကြီးတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်နောက်ဆုံးအနေနဲ့ဒီထန်တလန် operation နဲ့ team operation နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှပြောချင်တဲ့ဥစ္စာကတော့အရင်တုန်းကအားနည်းချက်တွေအမှားတွေကိုသင်ခန်းစာယူပြီးတော့မှဆက်လက်ပြီးတော့မှစစ်စင်နွှဲမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့နိုင်ပွဲမကြခင်မှာရမယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကိုကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Kan i lawm tuk pei beng seh. Ah, kan pa simi Salai Bawi Kung bia chim ngeih hi tha, tha nuam ni a donghnak ah Lai holh zong in voikhat cu Lai holh zong van chim ṭhan te lai biahalnak te zong kha kan van nei lai. Atu kha Dr. Bawi update tete zong an van kan tuah dingmi ka van na van update mi te ka van hmuh pah i ka tha nuam ngai te. Thantlang khua laknak ca Thantlang laknak ca kan miphun in kan rian si ti kha cu hopoh nih kan theih. Hi atunai ah a bik in Thantlang laknak ding ca inntek a simi Thantlang peng Thantlang hrin a simi hrimhrim kha a hlei in luat lo ding ka tinak kha si. Bikin Thantlang Halkha peng tutan Thantlang laknak ah kan ṭan lai. Hakha laknak zong ah kan ṭang lai. Midang lak ka dang hmun dang laknak ca zong kan ṭang lai. A bikin inntek a simi hna nih thazaang kan chuah khun kha a hau. Cu i naa tel lo i midang hna nih kut an samh cuahmah i inntek a simi kut kan samh lo a si si ahcun mi hmai khah ding kha a si lai lo. Cucaah cun kan dihlak in kan rian a si pinah inntek a simi hrimhrim kha ṭan kan lak deuh hau ti kha ka chim duhmi si i update tuah dingmi rak kan pe u, rak pe thluahmah u, rak pe thluahmah u. A chuak chom in thai tu zarh chung a chuakmi hmai zarh ninga ni zarh ta ni hrawng hrang ah kuat colh a hau. Cuticun emergency in thil kha kalpi peng a hau caah khan patak tein update tuah dingmi kha tu zarh chung hi a bung a bung bak in kan i bungh zarh van siseh law kan ralkap hna zong nih zei bantuk in dah cawlcanghnak le rianṭuannak ah khan a hman zia le a hmannak hmunhma kha an van thiam lai caah khan kai kha ka van in thanh ta duh hna. Update caan si rih seh. Keimah ka van tuah la. Lungding khuami Chantin Hmung sin dollar 100 cun Zokhua khuami Sang Ceu Hlei sinin dollar 100 makhan rak put ṭhan kan lunglawmhnak zapei banghnak kan langhter ṭhan hna seh. Kan i lawm. Tuvan um maw? Van tuah thluahmah. Kei ca um rih lo he. Siseh, si tuzan bantuk caan an cun si tuzan theng va si lo zongah tuzarh chung ah cun Thantlang peng a simi paohpaoh kan kan cawl lo a si ahcun Thantlang kan tlung kan kan hmu ngam ti lai lo. Kan tlung ngam ti lai lo. Kan khua, kan peng, kan tlang ai ti ngam ding zong kha kan si ti lai lo. Cucaah cun tutan ah hin cun tunai pumbawi chim bantuk khan mah inn lo a neitu cawl cawl a hau. A neitu dirhmun a neitu lungput le a neitu taktak a si lomi lungput hi ai dang tuk. Cucaah cun mah le khua a bik in Thantlang khua nih kan tuarmi hi Kawlram pumpuluk dothlennak khua an tuarmi lakah a fak cem tiah sanpiah model Hi model ti tikah khin hi a chia lei kap a ṭha lei kap khi model si tawn. Tutan Thantlang kan tuarmi hi cu khi a chia lei kap khin kan dothlennak tuanbia hin a chia lei kap hin model Thantlang bantuk dawh nan phak Thantlang bantuk dawh nan phak sual lai Thantlang bantuk nan tuar sual lai Thantlang bantuk kan in tuah to sual hna lai Thantlang bantuk nan si sual lai ti hi bia hi kan theih lengmang nan theih lengmang le a fak bak ti hi i fahsak khi a theih ding si biafak i bantuk zawn hi cucaah cun a bikin tutan ah hin cun Thantlang kan Chin ram dihlak kan dothlennak tei duhmi nih biatak tein an cawl ko. Asinain a bikin Thantlang peng Thantlang khua hrawnghrang a simi hi cu biatak tein mah inn lo cawl in kan cawl hi a hau ti kha a van chim ta ka van duh. Ka hin ta thla cung te chung lungding Thantlang lanak ca dollar 500 kut in peng ta si mu. Kan i lawm taktak hi tutan hi lungding khua hi lungding khua hi keimah zong ka khua si. I nan van cawl nak cungah keimah zong ka hmai hngal ve kai lawm. I cun nawl bik sinin khua ka van tial nan khua zong van tial chih ko u dollar 50 a tlangpi cun Thantlang lanak ca lawng te ka si ko caah khan Pu Lian Hrem Salen dollar 100 Pu Lal Cung Nung chungkhar Sopum dollar 200 kan Salai Ceu Thawng Pu Ceu Thawng Sonia Sonia Meng ni man thawh lengmang mi an si Thantlang kongkau ahcun biatak te i cawl peng me ve ve mi an si mah hi kan dollar 400 Salai Ceu Khuabung a si i kut van pek piak than si mu ni hi ni pawl cu amah Thantlang khua ca zong khin ka dang dang khin biatak te i cawlcang mi khan si hna. Cucun Tial Bik hnar Hranhring dollar 100 cucun ka hin a van thawh lengmang mi nai hrawnghrang kan dothlennak ah vau ah kan i bochan cemmi minung pakhat Sang Men Tial Valung khua dollar 500 special ko meng than na hung ati ani hi nai hrawng hrang hi paten sa chuah pe se tum tang bak in a thong chuah sel ni chu din tuai in a chawl lo anmah bantuk chawl lo cu kan dothlennak cu kan tei kan tha lo kan tei hnga ti khi ka chim tawn. Sang Men Tial Valung kan i lawm tuk. Cucun Ngo Hlu Thang CNA veteran Matupi haltu khua dollar 50 cucun Tlangchuan Moya dollar 50 Tlangchuan Moya zong hi nai tel peng nai hrawnghrang tlang kan aunak ah na, na thazaang na kut na nang lang peng. Cun Lianpi Mangson a si CDF Tonzang supporter ka si ti i dollar fang 20 avan kha van lut chap mi si. Kan i lawm tuk dik te caan kut van beng hna usih. Kan i lawm tuk eh. Ah, Dr. Boy, zeilo atu i na van chimmi Sangmen Tial Valrung timi kha nan i contact kho maw? Nak dah he? Kan i contact kho ko la. Zaangfahnak tein hi hi a contact nak hna van hal te law. Mi men a si lo. Kan i bochan takmi si. Hi haten aho set si van theih zong kha a biapi ngaingai. Hi cucun a herhmi tete caan ah theihter awk a tlakmi tete zong kha van theihter tete zong kha kan duhmi tete zong kha um ve caah khan te ka contact kha van hawl kho te law zaangfahnak ten tuzan ah a van na van zoh ve na van i tel ve ko lai caah khan Dr. Boy he rak i chawn te tu law zaangfahnak ten contract nak ding tete zong rak i pe kho law kan duh ko ti te kha upatnak pek bu in khan mi tampi upat pek awk tlak vau rong ah nan um pumpak tete in kha tete kha a si khawh chungin hodah hodah timi te kha ṭha tein record chiah zong kha special in kan duh ve caah khan kha bantuk tete kha kan van tinak a si ti kha ka van chim ta seh law. Ya ya zaangfahnak ten hla fung khan na van kan sak piak ai la cu khawh cun hika lei hin kan GS Thantlang lei kan GS lei kha cun hika in kan pa lei kha biahalnak tete le biahalnak ti tikah herhmi tete kha kan van i ruah ṭhan lai. Siseh, mawi kai lawm. Ka van i tim lo le. Khat te van ka hngak ta rih la. Lo, sorry. Cungchin Mangbawi rung kan cuan law kan miphun hi timi hla si lai. Cungchin mangbawi hung kan cuan law kan miphun in lungfak in cung fino borh hawi sinah na dawt miphun hna kan hramnak khuasa ruangmang ko cang. Zu le va bang leng dawh val ṭha tampi ar bang an vai. Capar thirhri ngeihnak thawng har lungfah mitthli rial bang sur. Tluang thuk chin fadawt hna lungput maw zadongh khawh lo cang si bang hi. Khuachuah hau hna hmel hmu kut lai an ka biak le ton can ah nan kom hawi sin tel ah rau thla in run i khir tawn law. Chin ram le miphun dawt ruangah kan unau hna Siangthuan he tlangtlai kei ṭial bang nan hram Ramrian ahcun sirsen vantlang ti um lo e nan ti. Fingrei cah lai hngak in sia ruah tuar bang ram ṭek nan tuar. Capar thirhri ngeihnak thawng hal lungfah mitthli rial bang zur. Tluang thuk chin fadawt hna lungput maw zadongh khawh lo cang si bang hi. Khuachuah hau hna rel mu kut ngai an ka biak le ton can ah nan kom hawi sin tel ah rau thla in run i khir tawn law. Semnak run uk lem maw kan nu zingnu thawngin kan ṭahnak mitthli hul nih um te lai kan nun pam har le kan thisen luan tiang kan hramnak hi kan ram luatnak le meiceu ah cang seh ti kan ruahchan. Capar thirhri ngeihnak thawng hal lungfah mitthli rial bang zur. Tluang thuk chin fadawt hna lungput maw. khawh lo cang si fang hi Khuachuah hau hnar mel bu kut tlai an ka biak le ton can ah nan kom hoi sin tel ah rau thla in run i khir tawn law nan kom hoi sin tel ah rau thla in run i khirh tawn u law. Hello. Yang. Ah, Vaurawng ṭhut ahcun nangmah lawng hna na si ahcun ready. Zeitik poah ah hin nan nih cu ready le ready lo kha i chim cia chim cia lo kha si lo le nan i ready peng ko i kan van in ruah lo pipi kan van in thianh hna zong nan sak khawh thotho i kan i lawm taktak. Siseh cuti a si ahcun atu cu biahalnak tete ah hika kan hawile tete zong kha nan duhmi tete halnak caan van seh law. Pu Van nangmah seh na siaherhmi tete theih awk ṭhami theih duhmi. Hal awk ka nei lo. Anmah nih a ṭha atu lio kan tonmi chungah a ṭha timi te kha voi khat chim ahcun vai an an lungtling bal la lo le hong kan ruah ko hna seh. Okay, na neih lo ahcun takhan van kal rih usih law. Dr. Bawi te na siaherhmi Thantlang kong he pehtlai zong in van an chim ciami chung van theih fian deuhmi hna na duhmi um maw? Kha ka lu van tlai deuh le bia kha an ka van thei fiang lo le ka kan Salai KP Lian nih van chimmi kha tawmpa a par lei kha ka van theih le na bia chimmi kha mipi lung a hmui ngaingai biachim zong na thiam na bia na bia le na tuahsernak mu nan cawlcangh ning kha mitthlam a van cuang pah thluahmah le si zeiti si lo khin mu nangmah nih na lung bia kha van chim deuh ko law mah belte Than Thantlang lak khawhnak hnga dingah hi na mit nih a that maw? Maw na mit nih a that maw? Na zenh maw? Nangmah pumpak in maw? Zei kha cucun mipi lei kap hi teh Thantlang lak khawhnak hnga dingah nan duh taktak a si ahcun zeital zeital hi cu a hau bak. Na ka tin mipi na kan challenge mi Thantlang lak na duh taktak kan lak khawh taktak ahcun ti lei kap in mipi lei kap in na kan push ve mi mu na kan na beisei ve mi van kan chimpiak ding ka van hal duh ka van ka van nawl duh. Siseh mah te khan Salai kan GS nih khan van peh zulh ko law cucun hika hin a dang ah kan van kal ṭhan te lai. Thantlang lei update a herh deuhmi na siaherhmi um rih ahcun mah kha van peh ding ka si ko. Siseh law i kai lawm i kan hi kan Chinland government i kan vice chairman zong nih khan tampi van chim i kan miphun huap in i hi si atu nan van halmi kong he pehtlai in khan ka van leh ko lai i Thantlang laknak ding ah hin zeitluk dah timi kha si. I mah hlan te ah khan van chim ka duhmi cu hriamtlai phu hi CDF Thantlang lawng si lo in CDF atu ahcun CDF CNA ti kha um ti lo. Chinland Asuya ṭaphuai ti ka si ko. CDF CNA timi kha khi raltuknak ah hin si khi defense kan ra cun um ti lo e. Kum atu khuapau dothlennak a chuah hnu in hin kum khat hnu kum khat kan kal i kum thum chungah hin kan dirhmun kan sining taktak ai thleng. I cucu keimah dirhmun zong in tam tuk kai thleng. Cucun i kum 30 lengkai a rak dir cangmi CNF CNA kan pa le hi ralkap hna CNA dirhmun zong tampi ai thleng lai ti hi ka zumhmi si, ka ruahmi si. Cucu zeithil si ti si ahcun 2021 in ral khi zei kan ti lai uknak a lak i ral kan tu tak tein ral kan tu i biatak te i ral kan tuk ka ahcun kan hmaika ah ruak kan i hun ah hin ralram kal kan i harh bak. Zeicah kan ti si ahcun kannih Chin miphun cu Lai miphun cu ruak ai sunsak tukmi kan si. Tikah kan lungfah zong si kan ngaihchiat zong si tikah kan hawinu kan hawipa zingzang ding ei timi ralram ah duty a ciah ciah timi minung pakhat nih ral hmun in nunnak a liam tikah khi kan hmaika ruak ai hunh si ahcun ralram i ral van kah ṭhan ding van i thawh ṭhan ding hi kan rak i harh bak. Kum khatnak ahcun. I ti duhmi cu atu cu kan ngaih a chia lo tinak nak khin si loin kan ngaih cu a chia tuk hmete nana in ralkap dirhmun in zoh ko a si si ahcun kan pawngkam ah voikhat ral tuk ah minung pakhat pahnih lawng si loin pakua pahra tiang minung hleinga hleiruk tiang hmanh kan thih caan um. Thantlang kan kah zong siseh dangdang kan kah zong ah siseh cu tluk cun hi thihlohnak hi hin khi kan tong tikah cu tluk in a fakmi dirhmun kan ton ko bu zong ah hin khi kan hawinu kan hawipa nunnak a liam tikah kan ngaih chia kan mitthli kan i hnawh i kan hmaika ah ruak ai hun ko zong ral tuk ah kan i thawh ṭhan kho ko. Chim duhmi cu kan i thawh ko. Chim duhmi cu khakha kan hawinu kan hawipa pawng ah khan kan lungfak te ṭap peng usih law zei thluachuak lai ral kan ralpa kan tei kho lai maw tei kho hlei hlah. Khakha si. Lakha tikah kan ngaih a chia ko na nain kha bantuk dirhmun kha tampi lungcannak kan i pe kho. Kan ngaih cu a chia ko na nain khi kan hmaika ruak ruak nga kan hun zongah ruak hlei nga kan hun zongah kan thawh ko. Pakhat. A pahnihnak ah teh zeithil si ti si ahcun i a khi atutan kan operation kong kan zoh ko zong keimah zong khi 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 ani kat te khin ka um ko. Tikah atutan hliamtuar zong kan um ko zeimawzat nana in CNA si zong CDF kan si zongah hliamtuar fak i ai hliam lomi hi cu ka tlung lai lo kai thlop lai lo hi kan tin a tam ko lai timi lungput tampi zeimawzat kan ralkap mu kan hawi le kha kan lungput kha si ko chim duhmi cu kan i tinhmi kan tei khawhnak ding ah cun tiah atu ah zoh law thu ka chim cang kha zeitluk in dah timhlamhnak ni hlei nga chung kan rau cang cu mu le meithal puah kan thok bak in hin vai cang cu tu ni riatnak cang cu i cu vialte cu buk den zong phoi um maw um hlah ruahsur lakah cangvut lakah takhan um ka si ko la chim duhmi cu zei si ti si cun hi hi Chinland asuya ṭap phoi ralkap hi miu a ting kho dingmi Chinram a humhak kho dingmi Chinram mipi kut chungah a phakter khomi ralkap dirhmun ah mu mipi nih zumh awk tlakmi dirhmun ah mu kum khat hnu kum khat in tam tuk kum hi kum thum chung ai thlengmi kan si ti kha hika zawn ah khi van bet ta ka duh. Cucun atu nan question halmi cungah khan zei si ti sian Thantlang cu hoihlan bik i miukang miu duah piakmi kan si. I fiang te sim ko sin Chin pi ne kumi nih um yen hoihlan bik ah ting ding kan si ko. Ting piak bak ding kan si Chinland suya ṭap phoi nih mu taktak ahcun hoihlan bik ah kang hmaisa bik kan si. I na nan diu ha aya in thil adang dang ruangah hmun dang dang zong ral tuk a hauh caah khan hi biatak tein atu team operation 4 kan timi tutan lawng ah hin hi biatak tein van i hmaithlak khawh ka si. Le tikah i atu ah zeithil si ti si ahcun Thantlang i a ummi ralhrang minung pahnih Pathian nih khi a van thlahmi an si ko lai ka timi CDM an tuah kan timi chung tampi thil kan thei. A rak biapi tuk mah te kha. Kanmah lei in ralkap thazaang zeitluk i kan i timhlamh zongah anmah ralhrang sining a chung thil sining kan theih lo khan cun ngah lo su aw. Le kha vialte kha tampi kha kan hngalhmi a um. Le fiangte chim ko cun zoh usih law Thantlang hi ralhrang nih hin atu Hakha pi vennak ding ah khin biatak tein Thantlang a chiahmi si cu mu. Tikah ṭaihyin pathum pali he chiah cu aw cu hlan ahcun hnitchoh ku lawng kha um. Nain biatak tein van nawr peng van kah peng a si tikah hin hnit tunglung zong a chiah hnitchoh ku lawng si lo cu hlan ah khan cun ṭap mah khunkhun zong a chiah. Cun ṭap mah ṭit ṭit zong a chiah ṭap mah hnit hnit zong a chiah. Nana in last update ahcun zei si ti sin atu ahcun khi khalai ah hnitchoh ku le khalai ah hnik khun le Tidim le mi khi Matupi sorry khi Mindat yin deuh kha tu an khuachung ah um si. Cun palik zong an um. I ralhrang thazaang zoh si ahcun 110 hrawng an si. Palik hi sawm 40 hrawng an si. I hnichoh ku hi 30 hrawng an si. Tangmi hi hnikhun le an si. La chim duhmi cu zeitluk si ti si ahcun hi pakhat CDM van tuah ṭhan tikah hi cheuh hna cu 29 lawng an tang tinak khi va si cu mu. Hei chim duhmi cu khi kanmah nih kanmah lei kap dirhmun in cun tutan cu Thantlang khuachung ah hin ral dohnak um ti hlah seh. Tutan pin in Thantlang khuachung ah ralhrang le Chinland kam ralkap an i kap timi hi um ti hlah seh ti kan duh bak. Hakha le Thantlang karlak zong um ti hlah seh tutan ha donghnak seh ti kan i tinh bakmi si. Cuka zawn cun Thantlang khuachung ah an nunnak liam hi zong um ti hlah seh ti kan i duh bakmi si. Zei bantuk lungput he dah tutan ah hin ral kan doh ti si ahcun khi nan ting ting khawh ding in zeitluk dah nan lungput si timi na van ka hal caah khan mu. Zoh law Thantlang khuachung ah hin atu tiang ral kan dohnak khan minung 32 bak nih Chinland cozah ralkap nih nunnak kan pek. Cun Thantlang CDF in hin minung 19 bak nunnak a liam Thantlang khuachung ah. Cu ahcun ruak lak khawh lomi ruak kua tang. Cucun Thantlang CDF in hin ruak li kan tang. I kan lu a kan cik i kan luruh tangmi lu thum a tang. I tikah hi Thantlang kan lak lai i Thantlang kan lak tikah kan i tinhmi pakhat cu zei si ti sin kan ruh kan i la lai ti kha kan i tinhmi si ko. Kan ruh kan i la lai. Cucun kan miphun Thantlang a neitu kut cungah kan vawlei kan phakter lai. Kan mipi mitthli kan hnawt lai. Cucu kan i tinh bikmi ka si ko. Cu lungput he cun tutan ah biatak tein Thantlang ah operation kan tuahmi si. I cucaah cun a biapi mi cu zei si ti si ahcun caan zong mute ṭeih puai timi cu kan chim na ca khan khan duh ning in thil a kal lo caan zong um kho, caan sau deuh zong kan rau kho. Na nain caan sau kan rauh zongah kanmah lei in cun a rauh zongah i hnek khawh ding dirhmun in cun ready bak kan si. Ralkap lei in mu. Zeitluk in ruah a sur zongah ni lin zongah kan ti a hal zongah cucu kan i timh ciami si ko. I kam khat lei ah biapi mi tu cu kanmah lawng in khati ti um kha ngah maw ngah hlah. Mipi nih chaw le van khi khi back up kan ti lai cu din ei thilri CI a herhmi vialte kan mipi na kan phihkhar piak dih cu a hau bakmi khi si. Mah a um lo ah khan cun khi a ngah lo. Cucaah cun atu kan chim na cha in khan tahchunhnak ah zan zong it lo te hna i a zarh zarh hna van um khi cu minung taksa cun a har ve cu mu. Caan caan ah khi hnget te van dinnak zong siseh, royalty te van dinnak zong siseh, thlum al te thazaang van umnak zong siseh, kha bantuk in khi zei kan ti lai taksa nih a khan khawh deuhnak ding din ei i phihkharnak ding zong kha mipi nih biatak tein nan kan ṭanpi ve ding khi cu nanmah rian khi si. Cucaah cun hihi tutan operation hin cun Thantlang ah hin kahdohnak um ti hlah seh, kan mipi kut cungah him tein um cang seh timi hmuitinh tein i kan tuahmi si tikah hin kan tei hrimhrim ko lai Pathian thawng in mipi thawng in ti kha kan lungput a si ti kha hika zawn ah na question ah khan van leh ka duhmi si seh tampi kai lawm. Ah, si. Tampi na van kan chim le kan rak theih lomi zong thil tampi na van kan chimh le a tuar awk hi rak har hrimhrim i nan lung rak ṭhawng hrimhrim. Kan ralkap kan in upat bak hna. Thantlang mipi ca zong tuar awk hi a har hrimhrim. Le atu i na hon chimmi te ka duh tukmi cu a donghnak Thantlang ah meithal puak ti hlah seh, ral i kah timi zong um ti hlah seh timi te kha atu i kan target bak a si. A si cio a hau. Mipi vialte um sawh awk kan ṭhat lo zia thil hi tluk i thil fiang kan theih ko na i kan um sawh ahcun kanmah palh si lai. Hi tluk i thil sining kan theih ko i kan thazaang kan ṭhawnter lo ahcun kanmah santlaih lo si ko lai. Cucaah cun biatak tein kan ṭan a hau. Nan kut rak sam u. Pakhat te mipi lei kap ah nan i fian ka hon duhmi tuan deuh ah Dr. Bawi Uk nih a hon thanhmi Chinland Defense Group timi ama khan kan ti lengmang mi minung pakhat ah thongkhat thawh ding kan timi Chinland Kakuai ṭat caah kan timi Chinland Council he tha tein pehtlaihnak nei i Kakuai Wanci Thana ah caah tiin group pakhat Chinland Council Chairman Pu Zing Cing hruainak in ama khan minung timi kan hon dirhmi kha tha tein a tlamtling thluahmah a kal thluahmah. Phaisa a thomi zong atu hi van rel ahcun minung 30 40 zong nan si cang lai. Minung pakhat ah thongkhat a si. Khate kha atu Chinland Club nih CNF CNA nih emergency ca i an aumi rianṭuanmi minung pakhat ah zanga thawh ding timi he khan nan thluak i buaiter hlah u, fonh hlah u. Chinland Club nih an aumi zanga kha tho hmasa u. Cu hnu ahcun zaanghlei cawi kan ti cu black bill a simi hawi nakin kuat a thiam deuhmi a ṭhawng deuhmi kan timi si cu mah ah khan rak rau i buaiter hlah u. Ahohmanh Chinland Club hruaitu ramkip Chinland Club hruaitu zong i buaipi ding si lo. Buai awk um lo. A fiang tuk. I kha black belt pawl kha nih khan a si kho chungin minung thongkhat in thonga tiang kan i hawl lai khapi nih khan atu i Chinland ka kuai i ṭat timi kan dirkamh lai ti kha si. Kha caah khan i hnek um lai lo lungtho tein kha member sinak ding caah khan thongkhat in i tel khawh si. Kha thongkhat khan a dih lai ma ti a dih lai lo. Kan miphun nih dothlennak kan tei hlan loin atu Chinland Council Chinland kakuayi ṭatpi kha kakuayi wanci ṭhana pi kha defend kha kan dirkamh lai. Kan hmuhmi phaisa hi hriamnam cawknak, kuan cawknak, atu bantuk ral an tuk i ṭhopuh ca lawng ah hman si lai. Mipi fiang lo in um hlah u, lung awṭawm zong in um hlah u. Chinland Club lei zong CC nih emergency call a tuahmi minung pakhat a rianṭuanmi paoh zanga timi zong kha i donhter hlah u. Kha zong kha tho viar u. Cun atu i black belt kan timi ama khan minung mi kan miphun ca ama khan minung dir ding kan timi kha cu hohmanh nih kan in hnek hna lo. Nangmah lungtho tein Chin miphun caah suttung bantukin ka dir ve lai ti biakamnak na neih lawngah mah khakha thongkhat na thawh lai i mah cun naa tel kho lai. Number kupai number number pek a si lai. I ṭha tein atu hi kan kalpi cuahmah kan kalpi cuahmah i hmaizarh ahcun thawngthanh official tein thawngthanh khawhnak kan hun tuah cang lai. Chinland Council lei he zong her in meeting tuahnak zong kan nei rih lai. Cucun a phunphun in thil kan hun tuah cuahmah. Le kha vialte kha ahohmanh i dawnhter hlah u, i buaipi hlah u ti kha van chim ta ka duh. Cheukhat nih Chinland Club nih atu emergency call minung pakhat rianṭuanmi zanga kha a hnursuang lai tiah nan phang an phang. Aa pehtlai lo, a hnursuang lai lo. Chinland Club ca i zanga thawh dingmi na thawh lo ahcun thongkhat cu na thawh duh khawh lo ahcun thongkhat thawh cu zeitindah na neih lai na sian lai. Cucaah cun a zei bantuk a si hmanh si le khazawn ah khan a thleidan zia rak thiam u kan miphun. Chinland Club nih an aupimi emergency call zanga zong kha thawh khawh rak i zuam u. Thongkhat zong in ama khan minung suttung bantuk a dir dingmi si ding zong in rak i pumpe u, rak ra u. Kan miphun ral lian ngan a tho. Pasal patling puitling ruahnak kan nei ve lai. Puitling rian ṭuan in rian kan ṭuan ve lai. A hme tuai tukmi thinlung put kan nei lai lo. Nutling patling miphun pakhat si ve mi ngakchia bantuk thinlung put i um peng kha a caan a si ti lo. Cucaah cun ramleng lei a ummi zong kan puitling lai. Tuzan ah Krawng lei i Chinland Kakuai tat zeitluk in dah CNF CNA zong siseh kan ralkap pawl zeitluk dah an i rehmi an ṭhancho timi kha an kan chimh kha. Ramleng lei a ummi zong hi thinlung puitling deuh kan nei lai. Cucaah cun zeihmanh i donhter loin na thawh khawh chung thawh miphun caah dir ti kha a donghnak te cu te cu a fiang lomi tampi nan um caah khan fiannak dingin khan van chim ta ka duhmi si. Asiahcun hika hin Salai Bawi Kung kan van sawm lai i atu lio dirhmun CC nih policy nan kalpimi ZRA le CNF i chawnhnak kong ti bantuk zong kha update a um maw pe awk um maw khazong te kha na van kan pek khawh ahcun ka van in hal pah chih duh. Cucun atu i AA kong he pehtlai in teh zei bantuk level dirhmun dah kan phak Chin mipi tak aa timi a tahchunhnak zong si loin a tak in tahchunh a tak in thil a cangmi cu CB aa timi nih AA an auhmi hna hi anmah CB mipi nih mipi nih hin za 80 nih cun an cohlang ti hna lo timi kha za 70 maw 80 nih cun an cohlang ti hna lo timi kha kan theih. Cucu Krawng lei ah thil sining taktak a si maw? Chin mipi nih hin hi atu bantuk CB nih AA an sawmmi hna hi an mipi nih an cohlan piak hna maw asiloah anmah CDF ralkap zeimawzat te i hruaitu hna i an tuahsermi lawng dah a si an mipi an pengtlang mipi nih an cohlang hna maw timi te zong kha caan lakar ah atu Thantlang operation kong he pehtlai in tlang kan au asinain kha bantuk tete update te zong kha van theih pah kha ṭhat cah khan cu te cu ka van in hal pah. Cu pin ah cun nangmah nih a ṭha na timi kha na van chim lai lai holh in na chim cang lai tu cu. Oh, se kha kai lo. Hi ti hin si ZRA le CNF an i ton mi kha cu kanmah council computer mu no pek nai ne an ton mi si. A zei a cu kha bang um lo kha an catial mi te kha Mizo holh an tial i kha te kha si ko. E a tha kan ti ko lai kha kha first step si ko i mu ka chim ding tampi um lo ti kha kan chim ta ka duh. Cun AA le mipi karlak ah AA le Brotherhood karlak ah Brotherhood ti cu kei cu ka hman i mu. Chin cu ka hman duh lo. Chin cu ka phio i Brotherhood ka ti tawn hna. Anmah zong ka chim ko hna. Nan nih hi Brotherhood nan si le ka ti hna i. Hi Brotherhood thil tuahmi khi AA rak hruai ruangah hin an tla bak. A ruang cu mipi nih an ṭhau khan ti lo. E um zuzu mai mai i Zei Chinrampi zei a caan zong a rok zong ah zei a herh lo ti anmah pumpak lutuan duk hna le i hlawtnak a kawlmi Kaungsang CB Kaungsang Brotherhood timi pawl lu pawl nih khin an tuah sawsawh a si ko. Cucaah phaisa zong an nei ti lo. Kha zoh ko u ca. Chin an si ko na tein zei ruangah dah Chin sin ah phaisa kawl lo i hi kheti media hna i khin kawl sin ah khin an va kawl so kha kha zeidah a cang ti si ahcun a a chungkhar nih a ṭhokhan ti lo i mi sin ah zong va kawl cu kha ka ningzak ngai si. Kha kha zeidah an si ti kha nan theih ko lai. Kei cu ka ngaihchia ngai a zangzat ka zangfah ngai hna. I AN rak hruaimi hi mipi nih za le zakhat ah 80 cu mipi nih an duh ti lo. Pakul hna khi cu vei an min a chit i a ruang zong kan thei lai lo. I nautak sawsawh i an dirpi le si lai. Nan chim sia cu kanmah Mara ram hna zong khi an lung dong tak phone kan chawn i Eh, balu bak kan si. E e sen sen hin ha nih khin an sing si cheu hna khi an khor do bantuk khi du pa to ku cang. Ah khati kha si. Ka kong le ka cu kan unau le an si. Ka chim du ti lo ka ngaihchia mi lawng kha ka chim e. A an pal cik cek cang mi kha cu bu um ko se law Pathian nih an thinlung ah rian ṭuan te lai i an ra ṭhan te ko lai ti kha man chim ka duh ko. A dangpi ka chim ka duh lai lo. Cun Kanmah Chinland Council nih hi muara hi kan tuah thluahmah. Acozah nih hi account then phaw i atu Thantlang GS kha chim ko kha a hman tuk kha te. Vei zei paoh hi mu chung ṭuan hman hi a har cu kan ṭuan ka cu kan tuan thiam lo cu san ha kan phawt thiam lo cu atu cu ralkap chinchin cu a har tuk i ralkap kan dir ka kha cu CDM pawl cu kan har tuk cu aw zeizong kan thei lo a zeihmanh kan lungpiang lo Atu hi cu Pathian dawtnak in kan lung a piam. Natein a tuih a cung ti cu pesa hmuh tampi he kan si. Kha kan nau le kan ralkap tampi a kan thi tak. Kha kha a tuih a cung in kan i lak thluahmah ko. Cucaah atu hi cu a zi a tuih in kan kal ti lo i a zi chin kan kal cang ee. Mipi bochan aw tlak mi Chinpi a sui a ṭap phueh Chinpi mu Chinram ve acozah ralkap kan si cang ee cucaah i bochan ding si ko ee timi kha a hmaanmi si kha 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 zum ding bia si this pa chimmi kha i vei saupi ka chim ti lai lo i ah Chinland Council nih cun rian cu a ṭuan thluahmah ko i kha lei kha cu kanmah cu ready kan si Chinlung ah kan um kan nau le kan ralkap um hliam a tuarmi hmai putmi hi Victoria sehzung hna council nih kan va zoh tawn thazaang ha kan pek tawn si i caan caan ah kan lungre cu a thei ngai tawn Sihmanhsehlaw ral kan van tei thluahmah ko lai. Hmailei zong ah kan tei ṭhiamṭhiam lai, kan ready. I pakhat te Thantlang mipi pawl kha chim ka duhmi si a donghnak ah. Thantlang mipi kei hi Thantlang khua chungah khua cu ka sa lo na tein Rengkun ah khua sami ka si i Thantlang khua khi ka ngakchia lio i siang ka rak kainak a si i atu zong khi Thantlang cu Burchit tlang i khan khua kan tlawng ah khi ka zoh pah lengmang e. Cun a chung zong ah kha tlawmpal te kan van lu i ka zoh tikah Thantlang hi saupi chia aw a ṭha ti lo. Luh cawl a hau, luh cawl a hau. Kan luh cawl lo ahcun a ngah lo ti kha ka lung chung ah um. Kei cu ka ti tawn hna Chinland Council ah khin Thantlang khi kan tei zawzawk lai i kan lak zawzaw lai i kan office zong khi zone khuai hna ah Thantlang ah tai ei um vi um rih ko i mu. Kha khi kan ṭhial te lai i ka ti hna. Ka khi zung kan phun lai i pitu lu thu zong kha ka ti hna. Pa papo cu Thantlang kan lak colh bak ah Thantlang mipi ṭha te van ngai tuah u. Ve kan lak colh bak ah kan lu lai. Kan lu lai i thingkung ramkung hna khi kan vak lai. I inn hna kan thianhlim lai. Kan lung dong lo ding cu kan inn cu a kan ko na tein inn hmun cu um rih ko cu inn hmun kan nei rih ko inn hmun kha a kan kho lo cucaah kan inn hmun te ah kha thlam te kan i sak ṭhan lai i mah cu kan um lai mah hnu ah kha thla kan cam lai i inn tu kan bun ṭhan lai i kan um colh lai thlan ah kan tei com bak ah kan um colh lai ti kha nan lung ah um seh mipi sinah cucu chim ta ka duh kanmah Chinland Council pi zong nih kan in umpi lai zungkhuai kan rak phun lai Cu vei kei cu ka ṭih ti lo. Mi Aung Hlaing nih ce fighter a ra lai bung a thla lai ti hi atu cu vei Pathian nih rak ka ngaithiam seh ka ṭih hrimhrim ti lo. Khen ha khin kan um le bung a rak thla lai vei uh, tara u le sei in vei vanlawng a rak kai ti te hna khi zei ka rel ti lo. A ruang cu a rak kai lai a pung khi kan thei ko le cu um a ti mi kan thei lai kan zam mang ko lai. Zeihmanh phan ding um lo. Zam man riak a tu com ka nei cang le. A tu com ka nei hlan ah khan cun a thong kha ka thei le te Victoria camp ah kan than ho lio ah khan u van ti ciammam le Cu cu zeidah si kan ti vanlawng ma long ti le zamnak ding ma kan thei huaha lo le ho a kan thlan haw i a khu he vei he kan lu a mit ko. Natein atu hi cu bung a tha ning le kuang kuang a zuang ni kha kan lung a pem cang le vei kan pawng ah hin pe pe 50 ai hlatnak ah hin cu a thla ahcun vawlei ah kan bok lai i kan thi hrimhrim lo ti kha ka lung a piang. Cucaah Thantlang mipi nan lungtho ko seh. Kan tei te lai i kan ralkap Chin le cozah ralkap nih kan lak piak lai i kan luh colh lai. Pa paoh kan lut lai. Nu cu an tang lai, pa kan luh hmasa lai i mah hnu ah thlam kan i sak lai i karocin karocin kan i cawk lai. Vawlei khor kan i caw lai i vanlawng a ra ti si ahcun mah cu kan i thup lai. Ra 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 zong ra hoi ti lai lo. A kenkip atu hi cu Kawlrampi nih a tuk cang le a hlam an duh si ti lo. Cucaah auto kong hna kha a hlan siseh law vanlawng a ne song voi hnih ca ra hau cu khakha a ra kho ti lo. A bawm kho ti lo le khakha dih ko. E Pathian donai kan lak kha mu. Cu ve bang i Thantlang lak ti khi kei cu zeitik ah dah kan ralkap pawl hi Thantlang kan lak piak lai i kanmah Thantlang khuachung pawl hi kan luh lai i thlamte kan i sak lai i kan au lai i oi kan ti lai i thlacamnak hna kan tuah lai i ti kha Min Aung Hlaing nih cun a kan cheicho lai i bung hna rak thlat zong ah khan kan i thup ko lai ti kha vei cu ka ngam tuk. Cucaah mipi kha an tha tho ko seh ti hi sopu ma khin an i sung kan um le ma khi van rat ding zong hi kei cu vei atu hi zei tik ah dah ti hi kan hngak ko. E vurchit tlang hna hi kan hrialmi khi cu a fuk bak lo. Vurchit tlang khi van kal ta u lo kan duh hai hna fur caan ah khin kan i cu kan kal tong le ti lan kan phau hlan ah khin hi tia te lam ah khin ram chungah kan kal cu ralkap ti ruangah cu kan kan hel cu aw atu khi motor la cu kan caw hoi le ka ti ah cu kan thu kho lo le nawl cik lawng te si hoi le khi Ruakhua ah khin kan pa nih men hlei sarih si cu men hra kha a puai kan kal. Atu hi kan ralkap nih hi Thantlang he kan lak piak lai i Thantlang khuachungpi ah khin saike ka van kal cang lai i khi kucha lei ah khin rang tak in zung ding khi tu hi ka thi kha tu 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 ti lengmang lai ka ta kho ngai tu ka hong cu. Cucaah Thantlang khuami tha thui ko seh. Kan ralkap pawl zong tu hi na ding bak. Cucaah Thantlang khua tlak ding hi mu vai atu na tu hi ka lu ka thinlung ha um le cucu mipi sin ah kha van chim ta ka duh. Cun a donghnak ah chim ka duhmi cu CDF te a rak um hi atu cu a ṭhathnemnak te kan theih a um tu zia kan thei cang. A hlan ahcun CDF kan i ti le kanmah nih khin ti ciangkhampi kan i rel le CNA zong khin zei rel lo. Cun zei ochui zong khi zei rel lo, mipi zong khi zei rel lo i kalum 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 kan ti le CDF kha kan ti. Atu cu kan pianthar kan lung a fim cang. CDF hi data khan si. A um a ṭha ko cu. A um a ṭha tu cu kan hman thiam cang. Atu Thantlang CDF te khi um hlah seh law Asian te nan si le anmah te nih khan vei an thinlung te khi hmunhma te hna khi kan lak piak cu aw. Cun vei rawl hna khi kan chuan piak cu Thantlang CDF nih khin kan Chin le ralkap acozah pi nih khin vurung vurung rian a ṭuan khawh ding han Thantlang CDF te khi Chin le acozah ralkap a si ve bantuk le data khan si cu ne khan te khan rak um le a ṭhahnem tuk rian kan ṭuan kan foi taktak. Cucaah atu khi vei pitu lu thu nih kan ṭhau khan i ne khan le ne kain te tok mi zong hi a ṭha ngai e a hlan ah khan a hman zia kha kan thiam lo. Kanmah CDF zong hi kan chambau. Cun kanmah cozah kha kan um lo tikah a cozah kan um lo tikah zong para thei bantuk kha pakhan i khi ka le kal pakhan i hi ka le kal kan min zong ca lo lo le kan tha bat tikah ah kei cu kai ding ko cang lai kan ti thul atu cu si ti lo. One comment tang ah kan kal le ka kuazi ngun ci tang ah kan kal le CNA zong ka ralkap an si. CDF zong ka ralkap an si. Cucaah tu hi cu CDF he CNA te thleidan a um ti lo. CDF te kha data khan te si an bai an ṭhan he taktak kan hman ve. CNA zong kha kan hman ve i kanmah ralkap dila si cang ee. Atu hi cu mipi nan tha tho ko cang seh. A hman zia te hi kan thiam cang ee. Kan i rual ngai cang. Cucaah utu ko hna kha khatluk a harmi kha kan tei khawhmi si ee. Pathian number one pahnihnak ah i rualnak kha si. I rualnak cu a phuih a si te ruang kha si ee ti kha van fiang te na ka duh i cucu ka chim khomi si selaw kai lo ngai. Hmm. Tha tuk, tha tuk. Kan i lawm. Uh, si, atu bantukin Thaizing kip tu ah thil a cang kho dingmi kan van i ruahchanmi mipi nih Thantlang mipi vialte le Chin mipi nih kan i ruahchanmi kha na van kan chimh chungmi thil an si. A nuam ngeih a nuam taktak kha bantuk bia kha. I thaizing kip tu ah Pathian nih lam kan hruai hram seh thaizing kip tu ah van cang kho taktak colh seh law mah kha kha zeitluk in dah a van nomh lai mu kha kha chun mang kan chun mang kan i tinhmi kan khurkhuruahnak si i mipi hna a phunphun in Thantlang laknak ah hin a phunphun khua ruat u law nan tha tho ko lai a phunphun khua ruat u nan tha tho lai nan tha nuam lai nan tha chia bak lai lo ti kha van nolh chap ka duh asi ahcun hika hin kan GS ka van in sawm than lai i a donghnak ah na siaherhmi van chim ve ta law Cun update kan tuah lai donghnak kan tuah lai thaizan kha Salai Ceu Bik Thawng a rak ṭhu lai i CDF Thantlang lei in ralkap kan nungak ralkap pawl maw pakhat khat maw nan van kan ṭhutpi khawh ahcun kan duh ngaingai hnga. I a van relrem khawh ahcun maw program rak kan suai piak pah u law nanmah lei nih khan GS nih khan kha siseh ka van in sawm. Pu Mawi zaangfahnak tein GS khan na van chim lai te ah mu ah nihin ni ah atu kan dirhmun tiang ah hin Thlantlang khuachung i a ummi ralhrang chim loin Halkha le Thlantlang karlak ah ralhrang an um ti maw? Mah kha kha van kan tenh piak pah te law. Uh, siseh law uh, vai si caan zong cu van kal pah ai te. Uh, Hakha le Thantlang karlak dirhmun na van timi ti tu kha ka van khan ka van thok lai e vai se tha ngai. I uh, tu hi kan sitme pin a ka Thantlang karlak hi chah cu kan i zuam bak. Chah cu kan i zuam bak. Hakha Thantlang karlak zong hi chah cu kan i zuam. I chah lawng si lo Thantlang khuasung lim seh kan ti. Cucun ai lim khawh in zeithla kal ṭhan lai ti kha kha a dot dot khan a kal ṭhan lai. Raltuk hi khi zei kan ti lai. Dinh khi kan i tim lo ti ko si lo mu ma kha kha fiang pup in. Cucaah cun i atu ah i kan van kal i Hakha le Thantlang karlak kan timi ralhrang umnak hi hmunhma hi kan thok lai tiah minung pahnih ṭhohpuh hnitchoh atu hnitchoh choh kan ti lai cu Hakha i ṭhaing mi ṭhohpuh kha kan sin an phan chaw. Mah tikah khan anmah sinin thil tampi kha kan thei. Tikah i atu i cuhrawnghrang an thazaang hai ti bantuk pawl khi tampi khi an chim an ṭhuttonak hai ti bantuk pawl lakha tikah khat tikhan van i kah a si tikah atu i an umnak hi cu biapi cu vei khi si ko i C3 kan ti i C3 tlang khi si C3 kan tinak cu zei khi si ti si an ti ṭa i tlangbo deuh khi si i kanmah nih saupi hmunhma kan rak khuar i cuka zawn cu tlangbo si tikah chiat chia ciahnak bak kan ti kan rak i cuhnak si sau tuk te i cuka zawn ah cun hmunhma an khuar i cuka zawn cu kan thla kho rih lo i kan thlak khawh rih lo tikah atu i a awtu tlang le aa hmun kan timi zeimaw kan lak cangnak hmunhma i khi a vei thawnmi ṭap khun khun pawl zong kha le khan minung tlawmpal cu an kal an fon ti kha cu kan theih le khaka zawn kha a si khawh chung in khi thlak ṭhan khawh ding cu kan i zuam. Cucun ti mit hi cu hawnghrang hi cu zei kan ti lai khi kan ti lai cu hrawnghrang khi si le vai a point three kan ti i a timit le tita karlak te ah khin hmunhma pakhat umnak cu um le kha kha biapi cu si cucun i a zei kan ti lai mah pin ah cun khi Hakha lawng kha va sang ko oinak chim sian kha karlak kha cu khi a an thazaang zong hi ti tuak ah hin atu an van i phih hlan deuh kan ti lai cu mah hrawnghrang kha cu minung 80 hrawnghrang an thazaang kan theih mi a si le atu hi an van i phih lai i an i phih pah ko ti kan theih i an i phih zong ah khan cia phiat biatak tein khan Hakha CDF nih khan tuah kha si a thimi zong ruak minung pasarih hrawng an hrilh hna cucun ai hliam khuai zong zeimawzat khan um hei ti bantuk pawl kha si tikah hin a ka kip in khin zei kan ti lai khi 24 hour in duty in khin kanmah zong nih khi cia phiat khi khi tuah peng si ko ti kha Hakha Thantlang karlak kong he pehtlai in nan biahalnak kha van leh ka duh. Cun a pahnihnak ah i le donghnak bantukin van chim ka duhmi cu zei si ti si ahcun atu kan raldohnak hmunhma hi C, vai CB zong an um lo, AA zong an um lo. Kawl ralkap pakhat te lawng bak ummi an si. I Kawl ralkap pakhat te lawng ummi an si tikah CBA AAA ti zong um lo in kan khi khi kan ral bak a simi kan ral bak a simi SAC lawng bak kha doh kho si ko. I tikah i zei kan ti lai hi ral kan doh tikah hin atu ah O2 tlang hna a van tlak tikah hin biatak tein vanlawng nih a kan ṭhuat te lai ti hi khi kanmah nih cun kan ruah pah. Nain a hmang kho ti lo kan ti lai cu. Hmun kip i zei kan ti lecawng a hman tikah hin ai pha zo ti lo ti cu a fiang. I a kan kap bak lo. Le te khan a dih ko. Cu tluk i ai bochanmi ṭamah khunkhun a tlak ahcun vanlawng zong hmang bak lo. I ti duhmi cu zeitluk si ti si ahcun i kanmah hi zeitluk in dah khi thazaang kan laknak ding ah biapi ti si ahcun O2 tlang kan rak sungh lio ah khan kan sunghmi a tam na nain atu O2 tlang kan van lak i kha lio i kan sunghmi nak a let li dawh hriamnam zong khi mu thilri zong kan kut cung a phanh ṭhan cu anmah kan chuhmi hna mu kuan zong siseh a dangdang zong ka siseh thilri vialte anmah Kawl ralkap sinin kan chuhmi hna thilri khi kanmah kan rak sunghmi nakin letlin tam deuh cucu si le tikah Pathian nih a kan umpi ko kan ti lengmang mi kha si. Cucaah cun i hi ral kan dohnak ah hin policy ṭha tein ai tlaihmi kan si. I policy ṭha tein Chin miphun caah tiah policy ṭha tein ai tlaihmi hi Chinland government timi min tangah ṭha tein kalmi kan si. Fiangte sim ko si si ahcun. Cucaah cun policy kan zulh lo ahcun Min Aung Hlaing he kan i khat lai. Policy lawng tampi ser i policy a zul lomi cu Min Aung Hlaing lawng si. Tam taktak a nei. I cucaah cun kan miphun caah hin kan Chin miphun caah policy kan neihmi hi biatak tein ṭhawng tein ralṭha tein kalpi a zuam pengmi hi Chinland government hi kan si. I tikah ramchung ramleng kan si zongah atu lio ah ral a domi hriam ai tlaihmi kan si zongah hi atu lio cu volunteer volunteer in rianṭuan si ti kha an chim peng nain kan hah lut lo ngai kei cu volunteer ti hi ka duh lo. A ruang cu volunteer in nunnak pek a phu ma phu nai sai hlah. Volunteer nunnak pek a phu nai sai lo. Volunteer in phaisa dollar 500 thawh phu maw? Phu nai sai hlah. I kan miphun caah nunnak kan pekmi kan miphun caah tiah hi kan thawhmi vialte hi kan Chinram sersiamnak ding caah volunteer a si nai sai lo. Policy tangah tinhmi nei tein kar kan hlan cuahmah mi a si tikah hin zei kan ti lai hi tlang caah siseh Chinland Club caah siseh CNA caah siseh Chinland government caah siseh ti bantuk i thawhbur a tam ko zongah hin nan mawh hrimhrim lo na nain a si khawh sung kan hnek piak tungmang ko u kan hnek piak tungmang ko u volunteer a si hrimhrim lo hi a phu mi si hi kan miphun ca a dik mi rian kan tuan ko ti hi kan miphun dihlak in a hi zei kan ti lai cohlang ko hna si ti kha hika zawn ah hi a dongh. Thantlang khuachung hi a caan rau lo tiah kan lak khawhnak ding caah hmunkhat tiah tuan ko hna usih. Kan kah dingmi kan kah cuahmahmi ralhrang hi vai zei kan ti lai inn chung lawng dawh na erh ngam ko cu an hmur an man an lu an man a si si ahcun ka an thih ni ka si ko. Kha kha se cu tluk cun kan kulh dih ko. Ke tiang pi khin ti ṭa lei ve tiang khin a kulh bak in khin kan kulh dih. Khi zeihmanh khi anmah lei i hmunhma laknak ding khi um lo dirhmun bak ka si. Kha ca inn chung erh tonh bak khin khua an sak lio si. Ca cun si khawh chung in hika zawn ah tu zingka ah lak a rak kan zohmi kan miphun hawi vialte hna cun hika zawn ṭuanvo a kan lak piaktu Vaurawng team nan cung kan i lawm tuk. Hi Thantlang kan lak khawhnak ding ah hin si khawh chung in ṭan la ko hna usih. Hi ṭan kan lakmi te hi kan mipi ralzaam vialte kum thum chung muka tangah khua a sami kan mipi hna tarnu tarpa hna mitthli zong a hul a hulnak ah a cang hrimhrim lai ti hi hika zawn ah a donghnak ah van chim ka duhmi siseh law a kan zohtu nan dihlak cungah Sidep Thantlang aiawh in kan i lawm tuk ti kha a chim ka duhmi siseh tampi kan lawm. Kan i lawm tuk. Asiahcun tuzan biaruahnak cu cu vial lei cun kal usih law update tuah dingmi kan neih le update van tuah ta usih law cun hika hin Salai Bawi Kung nih kan chairman nih thla kan campiak lai tuzan kan caan kan donghter lai thaizan tuah kan i tong ṭhan te hna lai. Ka tuah hmasa cem la okay ma nih. Paron khuami Lalceu Bawi sinin dollar 100, Lungcawipi khuami Ṭha Le sinin dollar 100 mah khakha kei nih ka van tuah khawh tuk si. Kan i lawm tuk tinak ah kan lunglawmnak zapei bek nak langhter hna usih. Kan i lawm. Hei kei update lai te ah. Na aw na phi. GS nih a van chimmi volunteer kan si lo timi kha kei ka dirhmun cu si ve. Nihin ni kan ṭuanmi rian hi thisen he rian a ṭuanmi kan si. Zaanghlei cawi sawsawh men a si lo. Chinland Council an si ah, Chinland Government an si ah, kan ralkap vialte an si ah, ramleng lei in support team vialte kan si ah, kan mipi vialte zong kan dollar thawhmi te hi Bawipa sin i kan hmuhmi chaw le va kan pekmi te hi zaanghlei cawi sawsawh men volunteer sawsawh men i i ruat hlah usih. Kan rian nihin i miphun caah kan i peknak hi thisen ai nehmi a si ti hi kei ka dirhmun a si i ka van uar tuk le ka van langhter ta. Sisehlaw Pu Peng Thang Hriangkhan Thlantlang laknak ah dollar 100, Pu Ngun Za Kham Salen Thlantlang laknak ah dollar 100, Pu Cung Hup Lian Tlangpi Thlantlang laknak ah dollar 100, Pa Ral Lian Ṭhio, Ṭhiopi Lungzarh Adelaide Thantlang laknak ah atu hi a voi linak ai nolh si cang dollar 100 kha zapai bengnak he kan lunglawmhnak van langhter usih kan i lawm taktak. Dr. Boy na nei maw nangmah? Ya, ka lang lo ti. Asa tu van to ko lai. Oh. Chan Phun Thang Lunghnam khua dollar 100 Thantlang laknak caah Pu Za Cung Ling Van Ha Thantlang operation caah dollar 100 Pu Hmun Cung Tikir Thantlang uh, dirkamhnak caah dollar 500 500 cu special tu nan beng tan tha u si. Hihi Solomon chan sin khan rak lut mi si. Cun Dawt Cung family Hriangkhan an si hi hi Vaurawng ah phunghmang te ram van thawh peng min an si. Dollar 100 Thantlang laknak ding caah Zapeng dollar 50 Sui Thai dollar 100 Thantlang laknak caah kha vial kha a van lut chap mi si kutbengnak he lawmhnak van langhter ta hna usih. Le ka ni ka te van chim ta ka van duhmi cu si atu ah Pu Mawi zong van chimmi tu lio ah hin thazaang chuah ning phun thum bantuk in a um. Le atu kan au cuahmah mi Thantlang laknak bak kha si. GTRO zong nih an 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 kalpi a khua khua zong an kalnak kha a um. Cucun kenkip khan a kal i Vaurong kha Vaurong hi cu zaanghlei cawinak bak kha si. I zaanghlei cawi kan timi hi cu uh, tunai bia te kha bia bero ling ka khin uh, Khampek Lian ka i uh, Than uh, Thantlang CDF GGS uh, chimmi bia kha pasal bia bak si. Thisen pek nunnak pek i riantuan hi zaanghlei cawi hi cuai thlai ti khawh ding si lo. Zaanghlei cawi cu a ṭha tuk. A khua le ram sersiamnak cu zaanghlei cawi thazaang bak in atu America hna hi a ṭhancho thluahmah mi hi zaanghlei cawinak in a ṭhangcho mi si. Asinain dothlennak cu zaanghlei cawi rian si lo. A rian vialte a, a pical cemmi rian, rian vialte a hrang cemmi si i zaanghlei cawi men in ai tuah khomi khi a si lo. Tuan deuh a chim kha Laimi kan phung le kan lam ah ruak te na i hunh ko bu i kaltak riangmang ral va doh ti hna kha Laimi cu zual ko timi hi a sunhsak tukmi kan si. Zual ko a rat i zual ko zulh lo cu hruh taktak khi si. Asinain atu lio dirhmun dothlennak a si caah khan an kam ah an hawinu an hawipa ruak ai hun lio ah khan an kaltak khawh an kaltak a hau. Kaltak ral va doh a hau. Cucu cu dirhmun cu atu ah kan phak cuahmah mi si i cu ruang dothlennak cu rianhrang rian vialte rianhrang cem a har cemmi rian emotional in siseh cucun physical in siseh a har cemmi rian a si kan ti lengmang nak khi si. A din tuai lomi rian a si. Cucaah cun khakha i fiang hna usih law atu i Thantlang lak ṭhannak hnga ding ca ti i thazaang a van chuahmi hi nan cung kan i lawm tuk. Cucun a rak kan zohmi hi bia zong hi cheukhat cu dothlennak tlang kan au tikah Vaurawng zong hi a ngai ti lomi ka dang CDF tlang aunak zong a ngai ti lomi uh, cu tupi i ki a ngai ti lo mi ki ai sign ti lo bantuk ummi nan kan tampi tu hin an ka chimh hrim tuzan zong an ka chimh tuan deuh khan cun thazaang ka rak chuah tawn ve nain tu hi cu ti i khoika hmanh ah tangka thawh ti lomi khi kan tam ngai cang tu hi kha kha a si kho lomi si kha kha cucaah cun atu ah phun thum in atu black belt group kan timi kha black belt group kha cu black belt cu kan theih ko ama khan taktak zeihmanh hual lo i a cawlcang dingmi phoih khat um cucun second round ah khan atu i tuan deuh kan chimmi emergency timi i a tlawm cem dawr zanga timi in rak tho timi puzing cung bia kha pakhat ah kal cucun Thantlang laknak ca he cu khan a kal ve khakha zapi kan i fian lo ca khan kan kan thil a kal i tu hi kha pathum kha thil kha kal cuahmah le kha ka rak thei hna usih law atu kan au cuahmah mi tu cu Thantlang laknak ṭhan ding ca tha thazaang chuahnak lawng te kha tuzan mang hna van si ko i a kal cuahmah rih lai i ka te kha van i fiang hna usih ti zong van chim ta ka van duh le aho hmanh midang rinh sual hna hlah usih law cawl cio hrim hna usih ti te kha van chim ta donghnak ka van duh mi si kut bengnak he tangka van thawhmi vialte ca khan kut kut van beng ta hna usih. Mi lawm tuk petu vialte nan cung kan i lawm. Tu cu a donghnak tuah dingin Salai Bawi Kung kan vice chairman kan van sawm lai. Thlacam usih. Kan dawtu kan pa, na min thangṭhat ko seh. Bawipa, teinak zong na kan pek. A caan Bawipa, ngaihchiatnak cu kan ton ko natein nangmah nih Bawipa, lunglawmhnak na kan pek ṭhan caah Bawipa kan i lawm. Tuzin hi Thantlang khuapi lak ṭhan khawhnak dingah Bawipa na hmaikar ah forhfiaknak le Bawipa thazaang chuahnak kan tuahmi si. A pekmi an cungah tharin thluachuak pek hna law Bawipa hmailei zong ah hi bantuk i caan ṭha kan pek ṭhan law lungrual ngai tein kan i timhmi hi kan hmuh khawhnak dingah Thiang Thlarau nangmah nih lam kan hruai ko. Cu vial cu Jesuh Khrih min bochan thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Bye bye hna law mipi pawl kan i lawm tuk. Thaizang kan i tong ṭhan hna lai.